Dǎgbóví, nɔví vívɛ́ e mi. Mi fɔ́n ganjí a? Mi kúdó lě hwenu. Bonjour à vous, chers frères et sœurs Dagbovi. Comment allez-vous? Dǎgbóví lɛ́ɛ, un sin xomɛ. Mi vɛ́ nú mì titewungbe, amɔ̌ un mɔ ɖɔ nyɛ ɔ́ nyɛ kún vɛ́ nú mi ó. Un vɛ́ nú mi ǎ. Bɔ mi nɔ wa nǔ bó nɔ́ sɛ Mawu sín tito mɛ lɛ́ɛ. Un sin xomɛ bó ɖɔ heelú azɔn tɛ́nnɛ nú mɛ e wú é ná sín. Bɔ Aklúnɔ sín tito mɛ lɛ́ɛ, yě ná sɛ sín tɛn yětɔn mɛ lɛ́ɛ. Zǎnzǎn mi ɖe, un ɖo nu dó mi wɛ ǎ. Amɔ̌, mi ná tunwun ɖɔ hwɛ ɖaxó hu wɛ mi ɖe. Hwɛ ɖaxó hu wɛ mi ɖe. Ɖó Mawu kpódó sɛ́xwé tɔn mɛ bǐ sésé kpán wú, hwɛ ɖaxó wɛ nyí bó ɖo kɔ nú mi. Mawu nɔ ɖɔ xó, bɔ gbɛtɔ́ nɔ wa jlǒ éɖée tɔn ǎ. Mawu ɖɔ xó ɔ́, jlǒ tɔn wɛ è nɔ wa. Mɛ e nɔ wa jlǒ yěɖée tɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nǎ sɔ́ kɛ́n tɔn nú mi. Nǔ e è ko to sín lɔ̌n mɛ é, nǔ e è ko to sín sɛ́xwé tomɛ, bɔ è ɖǒ ná bló ɖo ayǐkúngban jí ɖo ahwan élɔ́ mɛ, bɔ é nɔ sín vɛ̌dónú nǔ mitɔn, te ma cí dó Aklúnɔ sín nǔ lɛ́ɛ jí, hanwun mitɔn wútu, bɔ è nɔ ɖo azǎn sɛ wɛ bó nɔ ɖo ganmɛ sɛ ná wɛ lɛ́ɛ ɔ́, un ɖɔ heelú azɔn tɛ́nnɛ, un ɖ'é mɛ ǎ. Malheur à vous. Malheur à vous. Malheur à vous. Neuf fois malheur à vous. Vous qui commettez ces péchés-là, à cause de vos négligences, à cause de vos négligences, de votre manque de foi et d'entrain, tout ce qui a été planifié depuis le ciel Ce qui a été planifié depuis vos ancêtres, vous arrivez à les déplacer. Et à cause de vous, hommes sans foi, on ne fait que pousser les heures, les jours. Sachez que tout cela, tout ce que vous faites sera retenu contre vous. Ɖokpó gé ná hwe sín mɛ ǎ. Amǐsa e ɖo ná bló Chancellerie sɔ, è sɔ́ bló ǎ, ɖó nǔ e mi ma zɔ́n wútu. Égbé 13 heures wɛ è zé dó pour une dernière fois. Mɛɖé sɔ́ ná sɛ ǎ. Ní mi ma bló ǎ, nú 13 heures égbé ǎ, bɔ è bló amǐsa énɛ́ ɔ́, sans que mi ma zɔ́n ǎ. Vous assumerez les conséquences. Vous assumerez les conséquences. Nǔ ɖé ná tɔ́n sín mɛ ɔ́, Mi ná zin alɔ dó akɔ́n, bó ná ɖíɖá ɖó ta. É ji nǔ ɖěbǔ ɔ́, mi ná ɖíɖá ɖó ta. Ce n'est pas sérieux. Ce n'est pas sérieux. Vous agissez comme des enfants maudits. Vǐ e ɖo fífá ba ɖo gbɛ tɔn mɛ wɛ ɔ́, tɔ́ tɔn sín gbe wɛ é nɔ xo. Un enfant qui veut être béni, qui veut la paix dans sa vie, honore toujours la volonté de son père, fait toujours la volonté de son père. Vous vous comportez comme des indignes. Des enfants de la rue. Je suis très fâchée. Cette fois-ci, je ne vous pardonnerai pas. Je ne vous pardonnerai pas. Un sin xomɛ ɖésú, bɔ nǎ sɔ́ kɛ mi ǎ. Mi mɛ gangbantín lɛ́ɛ bǐ sésé wɛ un sin xomɛ dó. Ní nǔ ɖě nyí nǔ bɔ mi ná bló bó ná byɔ́ processus ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě ma ko bló ǎ lɛ́ɛ, mi ma yá wǔ bó yi bló. 13 heures jɛ́n ná mi. Que ça soit la messe, amǐsa ɖě mi ma zɔ́n ǎ, kpódó nǔ ɖě mi ɖó ná bló, gangbantín lɛ́ɛ, nǔ ɖě mi ɖó ná bló lɛ́ɛ kpó ɔ́. Cérémonie chasse tɔn ɔ́, catégorie lɛ́ɛ, Caritas, messe, nǔ ɖě mi ɖó ná bló lɛ́ɛ mi ma bló ǎ. Káká bɔ 13 heures xo. Cracher une deuxième fois sur mon visage. Si vous ne le faites pas avant 13 heures, crachez une autre fois sur mon visage. Parce que vous allez me méconnaître. Mi ná lɛ́ vɔ́ tún atán ɖěvo dó nukún ce mɛ. Ɖó mi sɔ́ ná tunwun mì ǎ. Mi ná lɛ́ vɔ́ tún atán ɖěvo dó nukún ce mɛ. Gangbantín lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ xó ɖɔ un ɖe ǎ mɛ, Dǎgbóví lɛ́ɛ bǐ xó ɖɔ un ɖe. Amǐsa 19 heures tɔn sɔ tɔn ɖě mi gɔn ɔ́, ní mi ma yi égbé ǎ, crachez une autre fois sur mon visage. Crachez encore sur mon visage. Parce que vous ne me reconnaîtrez pas. Ní mi ma lɛ́ vɔ́ amǐsa ɔ́ bló égbé ǎ, bɔ mɛ bǐ yi ǎ, amǐsa énɛ́ ɔ́, avɔ ɖě ɖɔ mi ní xɔ bó zé jó ɔ́, nǔ ɖě jǎn bló ná nú mi ɔ́, mi tɛ tunwun ǎ. Mi tɛ tunwun ǎ. Mawu ɖo ɖagbe mitɔn ba wɛ ɔ́, mi ná ɖo kwɛ́ ma ɖi kwɛ́ lɛ́ɛ vɛ́ wɛ. Kwɛ́ ma ɖi kwɛ́ vɛ́ wɛ. Winnyá ní hu mi. Ayez honte. Pour des miettes, vous vous comportez comme ça. Akwɛ́ ma ɖi kwɛ́. È nǎ bló nǔ nú mi, bɔ mi ná zán, bó ná sa nǔ, bó ná mɔ azɔ̌, bó ná yi nukɔn. È nǎ hun ali nú mi, bɔ mi ɖo kwɛ́ ma ɖi kwɛ́ vɛ́ wɛ. Si vous ne reprenez pas ça immédiatement, ce soir, j'ai dit, crachez une autre fois sur mon visage. Si éventuellement il y a des gens qui ont repris, les Gangbantin qui ont repris le processus, et que ça a encore merdé, ça veut dire qu'il y a un problème qui cloche quelque part. Abandonne et va d'abord voir ton prêtre ou ton évêque. Et si tu as un problème, si tu as un péché grave, va te confesser. Et on verra comment reprendre. Ní mɛɖé Lɛ́ vɔ́ reprendre processus ɔ́, bɔ é lɛ́ vɔ́ merder hǔn, é lɛ́ vɔ́ dagba hǔn, xó ɖé ɖo fí ɖé. Problème ɖé ɖo fí ɖé, ɖo niveau ɖé. To yi mɔ yɛ, to jó nǔ bǐ dó bó yi mɔ yɛhwenɔ towe hwɛ̌, abǐ yɛhwenɔgán towe, bó yi xwlé hwɛ towe lɛ́ɛ hwɛ̌, bó ná lɛ́ kɔ wá. Bɔ nyɛ ɖésúnɔ ná yí mi, bó ná kpɔ́n mi ganjí ɖɔ nǔtɛ́ ɖo jijɛ wɛ a jí. Má nyí mɔ̌ ǎ. Ní mi ma bló nǔ wú ǎ, nǔɖé mi ɖó ná bló lɛ́ɛ ǎ, chasse sín cérémonie ɔ́, mi ma bló ǎ, nǔɖé un ɖɔ din lɛ́ɛ mi ma bló ǎ, 13 heures xo hǔn, crachez sur moi. Je suis très fâchée, très énervée, très remontée. Bonjour le forum. Bonjour le forum, allumons nos cerveaux. Vicencia, nɛ̌ a ka dɔ́ gbɔn zǎn mɛ? Ée è mlɔ́ gɔ̌n towe káká a fɔ́n ǎ nu tí kabǐ? É kwɛ́ má ɖe ǎ, a jɛ mɛ zun jí bó jɛ nǔ énɛ́ mɛ maudit jí. Kokló ɖu, azinɖutɔ́ mɔ tunwun ɖɔ kokló yonɔ vɛ́ nɛ́. A si tunwun ǎ. Tu n'as jamais travaillé de ta vie. Tu n'as jamais travaillé de ta vie. Bɔ akwɛ́ nɔ wá wɔlɔwɔlɔ bɔ a nɔ bɛ́. A nɔ bɛ́. Est-ce que ta towe mɛ ka kpé ǎ wɛ a? Tu ne te fais pas, mɛ e nɔ ɖótó we, mɛ e kpo ɖo gɔ̌n towe lɛ́ɛ ɔ́, tontinier towe lɛ́ɛ, a ja xó ɖɔ gbé ɔ́, nɔ bló audio ɔ́ bó nɔ zé sɛ́ dó yě bó nɔ ɖɔ xó ɖɔ un ɖe ɔ́ ka nyɔ́ a? Nú yě ɖésú ɔ́ ta yětɔn mɛ sɔgbe ɔ́, je crois qu'ils te diront n'envoie pas ça. Tu maudis les gens. Tu appelles les gens enfants de la rue. Toi, tu es quoi, toi? Hwɛ ɖésú jɛ́n ɖɔ lé mì kún ɖó tɔ́, mì kún ɖó nɔ ó wá yi. Et qu'on t'a ramassé dans les brousses de, je ne sais pas, de Parakou, tout ça là. Donc toi, tu n'es même pas un enfant de la rue, mais tu es un enfant de la brousse. Tu es un enfant de la brousse. A tunwun mɛ nɔ nɔ zunkan mɛ lɛ́ɛ a? C'est des animaux. Tu es un animal. Tu n'es même pas un enfant, mais tu es un animal. A ɖo mɛ maudit wɛ ɖó è zé kwɛ́ nú we ǎ wútu. Hein? Bɔ nɔ ɖɔ jí lé Mawu ɖɔ xó kpó wɛ nɔ kpó. Aklúnɔ ɖě ɖo aga ɔ́, hwɛ tunwun sɛ́xwé sín ali a? A tunwun sɛ́xwé sín ali ɔ́, a ɖo súnnu dɔ́ wɛ zǎn kéze mɔ̌ a? Bɔ ná jo jɛ wɛ a? Ajotɔ́, hein? Gangster, hwɛ tunwun sɛ́xwé sín ali a? A hwɛ tunwun a? Hein? A mɔ ali ɔ́, a nǎ glá bó zé a? Bandite, bandite assassine. A ɖu vampire, a nu kanjɔ káká bɔ nǔ e wlí ɖó a nɔ ɖe ɔ́ ɖe, a sɔ́ nɔ tunwun ɖěbǔ ǎ. Tu maudis qui? Tu te maudis toi-même. Tu te maudis toi-même. Akwɛ́, bɔ yě má zé kwɛ́ jó ǎ, xomɛsin hwɛ káká bɔ a mɔ ɖɔ ajotɔ́ ɖésú wɛ nyí we a? Hein? Ajotɔ́ ɖésú wɛ nyí we hǔn. Tu penses que quoi? Les gens vont travailler toute leur vie et te verser un salaire? C'est ça que tu crois? Ba jɛ français gbe dó jí, bɔ hwɛ yi bac azɔn we bó jɛ ayǐ. Hwɛ mɛ Mawu ɔ́ nɛ́. Tu as un extrait de naissance. Hein? Tu ne sais pas maintenant que tu as un visage à découvert? Hein? Mɛ bǐ ko tunwun we sín bɔ a ma ná lɛ́ kɔ a? Koyi, winnyá ɖěbǔ, vergogne ɖěbǔ, et tu n'as même plus un degré de sang noble dans tes veines. Degré 1% yǎyá sɔ́ ɖó ɖo nǔ towe jí ǎ. É blá wǔ mɛ. Hein? Kanjɔ ɖě ɖo lan towe mɛ ɔ́, bó ɖo sale ɔ́, a sɔ́ ɖó degré 1 durant tout, pendant, je ne sais même pas quoi dire. Amɔ̌ ajotɔ́ ɖo gbɛ mɛ, nyɛ ma kɛ é ɖɔ Al Capone, yovo lɛ́ɛ ɖó Al Capone ɖ'ayǐ bɔ típɔ nɔ yi jɛ ajo, mɛ lɛ́ɛ ɖó mɛ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ yi jɛ ajo. Hwɛ din ɔ́, hwɛ hú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Parce que tu es un animal. Tu appelles les gens enfants de la rue. Hwɛ, mɛ nabí wɛ a ka ji ɖo vǐ lɛ́ɛ mɛ? Vicencia Sranvo Kiné, é ná nyɔ́ nú we ǎ mɛ. É ná nyɔ́ nú we ǎ. Kúnkan towe bǐ wɛ nyɛ maudit égbé. Nǔ e dó kún towe ɔ́ nyɛ maudit bǐ. Un maudit ayǐhínhɔ́n gbɛzán towe bǐ. Nyɛ lɔ lɔ maudit, un cé kpe nú Nǔ e nyí clanvo kinni hɛnnu ɔ́, un cé kpe nú bǐ. So wɛ ná jɛ mi. Mama nyagán ná byɔ́ hwɛndo mitɔn mɛ. Nǔ baɖa, nǔ e nyí nǔ baɖabaɖa bɔ mi nɔ fɔ́n, lobo nɔ byɔ́ nú mɛ e nɔ ná mi nǔɖuɖu lɛ́ɛ ɔ́, un húzú bǐ dó gbɛzán mitɔn mɛ. A ɖu mì dín, Vicentia Clanvo Kinni, nɔ we ylɔ́ mɛ, tɔ́ we ylɔ́ mɛ. Vivá towe kpɔlíkpɔlí lɛ́ɛ, jimakplɔ́n, avɔn agavú, jigbɔ, milliard milliard ɖě a bɛ̌ lɛ́ɛ, étɛ́ a yi wa ná? A kpa jɔ̌n, a zě ɖǔ ɖokpó zé húzú ɖǔ we ná kpɔ́n ǎ, lobo wá kɛ nu, bó ɖó awɔnnu gbějégbéjé e kán lan dó akpá kpó jí ɖɔhun bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ ɖé des miettes, nɔ we miette, tɔ́ we miette, vivá vivá kpɔlíkpɔlí towe lɛ́ɛ, jigbɔ, azěvú, a ja péché xó ɖɔ jí gbé, hwɛ tunwun péché a? Tobutóbú ɖě wú bló a ɖe lɛ́ɛ nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ɖɔ? Mɛ e hu a ɖe lɛ́ɛ nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ɖɔ? Mɛ ɖě hu a ɖe lɛ́ɛ, mɛ e ɖó xovɛ́ a ɖe lɛ́ɛ, mɛ nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ɖɔ? Nǔdázin, avǔn kun akɔn, nǔ baɖabaɖa, jimakplɔ́n tɔfinnu, awǒvi. Qu'est-ce que ça veut dire? Mɛ lɛ́ɛ ɖo nǔɖuɖu ná we wɛ. Ɖě ahwan bǐ kɔn sín gǔdo towe ɔ́, yě wɛ ɖo nǔɖuɖu ná mi wɛ. Bɔ a nɔ cí te bó nɔ fɔ́n zǎnzǎn, bó nɔ zé kpe, bó nɔ zé nǔ towe baɖabaɖa lɛ́ɛ dó nu mɛ, bó nɔ cé kpe yě. Ayǐhɔ́n gbɛ ko cé kpe we. Bó cé kpe mɛ e kpá a nɔ mlɔ́, bɔ é nɔ dɔ́ jǐ towe, Mathias ɔ́. Ayǐhɔ́n gbɛ ko cé kpe mi mɛ we lɛ́ɛ bǐ. Mi ɖu mì dín. Mɛ e nɔ ná nǔɖuɖu mi ɔ́, mi ná zé nǔ dó nu bó cé kpe a? Jigbɔ. Nú é ylɔ́ mɛ nyɔ́, a ɖu mì dín. Azětɔ́. Est-ce que toi, tu as un cœur même? Aɖɔ̌ wɛ nɔ circuler ɖo hun tɛ́ntin, lan towe mɛ a? Alǒ essence wɛ nɔ circuler ɖo lan towe mɛ? Ajɔ̌ tɛ́ a dǒ nú mɛ lɛ́ɛ? Source de revenu ɖě tɛ́ a nǎ yě? Bɔ è nǎ fɔ́n tɛgbɛ bó ɖo kwɛ́ ba wá wɛ, kwɛ́ bɛ́ wá nú hwɛ wɛ, bɔ hwɛ ná ɖo n'importe quoi bló ná wɛ. Yɔ, nɛ̌ è ka ji we gbɔn? Ada e mì gónu wɛ ji we gbɔn a? Ada e mì gónu wɛ è ji we gbɔn a? Kúnkan hwɛ tɔn nylá ɖésú mɛ. Étɛ́ mɛ a tɔ́n sín? É ná nyɔ́ nú we ǎ mɛ. Nǔ a ɖɔ zǎnzǎn din ɔ́ bǐ ko lílɛ́ kpan nukɔn we azɔn tɛ́nwe. Bǐ ko lílɛ́ kpan nukɔn we. Bɔ a ka ná wá byɔ́ nǔ ɖo gbɛ towe mɛ, a nǎ byɔ́ nǔ ɖu, a nǎ zé gannú bó byɔ́ nǔ ɖu. Nú é ylɔ́ mɛ, tɔ́ é ylɔ́ mɛ nyɔ́. Mɛ ce ANC tɔn lɛ́ɛ, mi bǐ mi fɔ́n a? Mi fɔ́n ganjí ɖo Aklúnɔ gbɛtɔ́ sín nyǐkɔ mɛ a? É ná cɛ. Xó e fofó Abúɖu ɖɔ din ɔ́, é wɛ un ɖɔ má lɛ́ xo dó. È nɔ jɛ ajo dó mɛ bó lɛ́ vɔ́ dó nu mɛ ǎ, nǔ kpácá wɛ. È nǎ yí acɛ ɔ́ ɖo xu mɛ alǒ fí ɖěbǔ ɔ́, xɛsi Mawu tɔn ɔ́ kpɛɖé ɖó ná nɔ jɛ mɛ jí. É xlɛ́, bó nɔ xlɛ́ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɖɔ vǐ énɛ́ ɔ́, nǔdágudu gbɛ ɔ́ tɔn wɛ. É dó nu mɛ, hɛ̌nnu mɛ, nǔ kétékété ɖě mi ko ɖɔ gbɔn ɔ́, é ná byɔ́ axɔ́. Gbɛ ɔ́ ná byɔ́ axɔ́ ɛ. Nǔ e gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́ bǐ ná byɔ́ axɔ́ ɛ. Sɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ná byɔ́ axɔ́ ɛ. Lǐndɔ̌n mǐtɔn lɛ́ɛ ná byɔ́ axɔ́ ɛ. Mɛ e kú ɖo hɛ̌n mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ ná byɔ́ axɔ́ ɛ. Vicentia ná mɔ fí e ná nɔ gbeɖé ǎ. Nǔdágudu énɛ́ ná mɔ fí e ná nɔ gbeɖé ǎ. É fâché fâché dó élɔ́, é ná dó élɔ́. Nǔ wɛ nyí mɛ, gbɛtɔ́ wɛ ǎ, nǔ, bó lɛ́ ɖo do nú nǔ. Chose lɔ lɛ́ nyí nǔ xwi. Kóoyi, gbɛ ce ɔ́, è kɔn nɔ kpɔ́n Bɔ è ná tɛ ján gbacɛ lě ɔ́, è nɔ flín ɖɔ gǎnxúnutɔ́ ɖé ɖe. Éyɛ́ sí Mawu ǎ, bó kpo ɖo xó ɖɔ ɖó Mawu nu ɖɔ mí Mawu wɛ káká jɛ din. Aklúnɔ, hwɛsú jɛ te bó, jɛ te, jɛ te bó wá xlɛ́ hlɔ̌nhlɔ́n towe bó, ɖě a blǒ gbɔn ɔ́. Montre ta force, Seigneur, et ta grandeur comme autrefois. Montre ta force, Seigneur, et ta grandeur comme autrefois. Ô Seigneur, ô Seigneur. Aklúnɔ, é ma ka sɔ mɔ̌, có a ka sú Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó dó nɛ́. Étɛ́ wɛ? A kpá ado nú vǐ towe ɖɔ mí kún sɔ́ ná jlɛ́ nǔ e mí jlɛ́ ɖo Ancien Testament mɛ lɛ́ɛ ɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ Vicentia ɖo mǐ ɖu wútu towe sɔ mɔ̌, bó wá mǐ ɖu ɖo vǐ towe lɛ́ɛ wú wɛ a? Nǔkɔ towe ylɔ́ bɔ mǐ ka yi dɔ̌n sín, bɔ a ka lɛ́ zé ɖó ayi mɛ nú mǐ din bɔ mǐ lɛ́ kɔ. Bɔ é ka kpo ɖo awǎ ɖó wɛ, bó kpo ɖo awǎ ɖó wɛ mɔ̌, a cí te lɔ ǎ, Aklúnɔ. Mǐ nɔ lɛ́ kan nǔ byɔ́ mǐɖée ɖɔ fítɛ́ a ka lɛ́ ɖe? Bien que mǐ tunwun ɖo awǎjijɛ ɖo ANC mɛ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖo zǐn wɛ bó lɛ́ ɖo éɖée zé wɛ ɔ́, lanmɛ mǐtɔn nɔ ji zo. Lanmɛ mǐtɔn nɔ ji zo. Kwɛ́ mǐtɔn e ko bɛ́ ɔ́ nɛ́. Nɔví mǐtɔn ɖokpó zé nǔ ɖó agba jí din, dadá Blandine, bɔ un flín ce, Mawu bló nyɛ lɔ un dó zo ǎ. Mɛ e ma bló hwenɛ́nu ǎ lɛ́ɛ bó xɔ sin 13 bidons, 13 bidons lɛ́ɛ lɛ́ kpo ɖo yě lɔ sí, bó ɖo xɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ, bɔ akwɛ́ tótó énɛ́ lɛ́ɛ zán, bɔ è zě zokán bɔ braise bɔ é mɛ mɛ gbenɛ́gbe káká, bɔ è blǒ simagré énɛ́ ɔ́ kpó asú ɔ́ kpó, bɔ mi mɔ ɖɔ Jezu ɖíe. Heelú ɔ́ bǐ yi xwé nú yě. Heelú plusieurs milliards de fois. É yi xwé nú Vicentia kpó Mathias kpó káká sɔ́ yi kú yětɔn mavɔ mavɔ bǐ jí. Aklúnɔ, cí te lo. Vicentia, a ko vɛ́ nú yě wá yi quoi. Hwenu ɖě a blɛ́ yě bɔ a ɖo possédé ɔ́, avec Ganesha ɔ́, é wɛ a ko vɛ́ nú yě wá yi. Mais égbé din ɔ́, yě mɔ we dó, è nǎ já we wɛ. È nǎ zé we ɖó akpákpó jí bó já we ɖi lě e un já nyibú lan gbɔn, lě è nǎ já we gbɔn nɛ́. Ils vont te couper en morceaux. A mɔ xó jɛ mɛ a? Mawu hwɛ tɔn nɔ dó nú mɛ ǎ, Mawu hwɛ tɔn nɔ lyɔ́ sín mɛ sí wɛ, bɛ̌ hwiɖée sín fínɛ́. Gbɛtɔ́ tɛ́ ka sixú sɛ nǔ ɖě Mawu bló ɔ́, gbɛtɔ́ tɛ́ ka sixú sɛ? Gbɛtɔ́ tɛ́ ɖó acɛ bó ná sɛ plan Mawu tɔn? Nú we, a ɖo kwɛ́ ba bó ná yi bló fiançailles ɖo Dubaï, abǐ? Má nyí fiançailles Dubaï tɔn sín akwɛ́ ba é ɖe, sín programme ɖě a blǒ bɔ è má jɔ kwɛ́ bó ná yi ǎ, é wɛ nyí programme ɖě è sɛ́ nú we ɔ́ a? Vivi, mǐ ko wɔ́ yɛ towe, mǐ wɔ́ yɛ towe bǐ wɛ a? A mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ, a nǎ kpa, a nǎ kpa. Awɔntín pɔn sɔ́ nú towe ɔ́, a nǎ kpa. Nukún azǐngokín nú towe ɔ́, a nǎ kpa. Otó vagba vagba gbǒma sísɔ́ nú towe ɔ́, a nǎ kpa. Nukún agɔndlu nú towe ɔ́, a nǎ kpa. Ta howe ɖɔhun. Bɛ́ bó sín fínɛ́. Nu joba joba, nu só cube jɔnbó ɖɔhun. Ma yi fán ɖě bó wá o, gbɛ towe lɛ́ɛ, alors j'ai que nǔ ɖě tɛ́. Bó ná yi tá mɛ ní gbɔjɛ́ bó sɛ́xwé towe, sɛ́xwé towe. I dɔn ó cikɔ nú mi dɛ ɖo fí, ó cikɔ nú mi ɖe to bǐ xwí. I jɛ wǎ yi jɛ Rwanda bó bló kpɛɖé. Wǎ yi Nigeria tó fí ɖě akpá towe fí ɔ́ bá yi bló kpɛɖé. Bá yi vlɛ́ Mawu nyi tó kpó Jezu nyi tó kpó dɔn. A ɖu mǐ fɔklɔ. Bɛ́ hwiɖée sín fínɛ́, bɛ́ hwiɖée sín fínɛ́. Hwɛ ná subir conséquence ɔ́. Bɔ helu helu ɔ́ hwɛ jí wɛ, hwɛ jí é ka ná kɔn dó. A se a, avǔn kɔn wá kun. Avǔn agayitɔ́ gbǎ, ajotɔ́, agbɛ́n ɖě má fán wá. A ɖo kwɛ́ yětɔn ba ɖo akpó. Yě mɛ ɖokpó jɛ amǐsa ɔ́ a? Yě wɔ yɛ towe ɖɔ que jaguda wɛ nú we. Ɖě a mɔ ɖɔ que dagbo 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 má sɔ marché a wá ɖɔ fofó Jezu. Wínyá tɛ hu we lɔ wa geje geje sɔ nɔ hu. Má bɛ ko di fínɛ́, bɛ ko di fínɛ́. Bɛ fi fan ɖě bó wá. Stop talking. Stop talking. Kpɔ́n ranger bouche towe nú mì sín fínɛ́ bléwún. Avɔn kɔlɔsasili. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo ANC gbasa. Vicentia gbɔ nǔ gbígblé énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ sín nu mɛ. Gbɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ, a ma ka nyí Mawu nɛ́, a ma ka nyí mɛɖé nɛ́. A ma nyí Mawu nɛ́. Bɔ a ɖo heelú sa nú mɛ lɛ́ɛ wɛ nú mǐ bǐ ná kplé bó sa heelú nú hwɛ sú kpɔ́n. Heelú ɔ́ sa nú we jɛ́n mǐ ka ɖe mɛ. Vicentia gbɔ mɛ. A hɛn nǔ gblé dín ɖo gbɛtɔ́ sín gbɛzán wú mɛ. Gbɛtɔ́ tɛ nɔ xwí ǎ bó ɖɔ hun nú we ná nyɔ́ nú we ǎ mɛ. Bɔ é to ɖi kwɛ́ wútu hwɛ nɔ ɖɔ nǔ ma, kwɛ́ ma ɖi kwɛ́. Kwɛ́ ma ɖi kwɛ́ ɖɔ è nyí enfant maudit. Woblo lé kɛ nu tawun ɖɔ malheur à eux ní è ma bló ǎ. Étɛ́ wɛ nyí nǔ ɔ́? Ɖó hwɛ ɖo kwɛ́ ba wɛ wútu, Mawu ajogán. Jɛ̌ngbɛn adingban klúnɔ, aga klúnɔ, ajo klúnɔ, alɔví wǐti klúnɔ. É má nyɔ́ nɛ́. Kwɛ́ ba hwɛ ɖe bó wá jínjɔ́n ayǐ zǎnzǎn din bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ é ná nyɔ́ nú we ǎ. É ná nyɔ́ nú we ǎ. Malheur ɔ́ bǐ húzú dó jǐ towe. Enfant maudit ɔ́ hwɛ wɛ. Nǔ baɖabaɖa watɔ́. Ní hwɛ ko yi créer bó ɖo kwɛ́ ba wɛ ɖó ahan ko lɛ́ xweyǐgbe Dubaï, a ɖǒ nǔwiwa ɖo dɔ̌n kabí? A ɖǒ nǔwiwa ɖo dɔ̌n wútu. É wɛ hwɛ ná ɖo kpécé yě wɛ zǎnzǎn din, yě ɖésú wɛ jló. Yě ɖésú wɛ jló bó kpo ɖo dɔ̌n. Hwɛ jɛ akwɛ́ ná gbé bó ɖo kwɛ́ ba wɛ nukún nyanya bó ɖo avǐ ya gbɔn tete wɛ, bó ɖo vɛ̌gó klé ɖó WhatsApp mɛ wɛ, bó ɖo cáxo sú ɖó WhatsApp mɛ wɛ. É má nyɔ́ nɛ́, Vicentia. É nyɔ́ ǎ, gbɔ nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ. Ɖětɛ́ hwɛ ɖɔ bó wa ɖ'é jí? Ɖětɛ́ hwɛ ɖɔ bó bló ɖ'é jí? Bó wá ɖo kpé énɛ́ ɔ́ dó wɛ din ɖo WhatsApp kɔn. Bó wá ɖo kpé énɛ́ dó wɛ din bó ɖo kpécé yě wɛ gɔ́ ná. A ka cí kpé ɔ́, fítɛ́ nǎ ba sin bó zé nú we? A ko ɖu bǐ ǎ é? Vicentia, a ko fini yě bǐ ǎ é? A ko hɛn nǔ bǐ gblé ɖo gbɛtɔ́ wú ǎ é? A ko hɛn nǔ bǐ gblé ǎ é? Bó ka wá ɖo gbe élɔ́ dó wɛ zǎnzǎn din bɔ é ɖɔ jlé élu malheur à eux. Vicentia, malheur nú we. Malheur nú we azɔn tɛ́nnɛ. Enfant maudit ɔ́ wɛ nyí we. Nɔ towe ní tɛ o jɛ lǎ towe kɔn nyi gbě ɔ́, nǔ awǎjijɛ ɖaxó ná nyí nú hwɛndo ɔ́. É wa dɛ̌dɛ̌ káká bó hɛn adɔgo gblégblé énɛ́, adɔgo pourri énɛ́ ɔ́ bó ji. Bó ji efé gbígblé élɔ́, bɔ a kpo ɖo nǔ ɖɔ sín nu mɛ wɛ. Vicentia. Vicentia. Kanlin wɛ ka dó xo ɔ́ ní nɔ towe a? Kanlin wɛ a nyǐ, je te jure. Kanlin é wɛ a nyǐ. Kanlin ɖé byɔ́ tɔ́ towe mɛ bó húzú jɛ kanlin bó dó xo towe, mɔ̌ ma nǔ e ɖɔ a nɔ ɖe lɛ́ɛ ɔ́. Akwɛ́ jɛ́n ba a nɔ ɖe, tɔn lɛ́ɛ ná yě jɛ 13 heures, a mɔ mɛ tí ǎ. Mɛ ɖěbǔ a nǎ mɔ ǎ, ɖo nǔ ɖɔ wɛ mɛ, ɖo nǔ ɖɔ wɛ, un ko dó jɛ nǔ zán din ǎ, mɛ ɖěbǔ a nǎ mɔ ǎ, yě bǐ ko wɔ yɛ towe, yě bǐ ó tunwun we hunnuhunnu, yě bǐ ó tunwun we ó nú we. Lɛ̌kɔ sín ajo gúdo, lɛ̌kɔ sín sónu, sónu tɛ ɖɔ kwɛ́ sɔ hwɛ ǎ. Towe lɛ́ɛ ɖó grade hú sónu tɔn. Kóye, wǎ nɔ nyɔ́ mɛ wíwá ma tɛ nɔ afɔ, a nɔ kan lo byɔ́ ǎ. A nɔ kan brosse byɔ́ ǎ. A nɔ yi kpá mɛ bó nɔ klɔ́ glɔ́ ǎ. A nɔ fún nukún mɛ ǎ, bó nɔ ɖó nǔ bǐ fín, bó nɔ ɖó nu gbɔlu gbɔlu, nu dɔlɔ dɔlɔ, nu ɖi gbɔlu, bó nɔ jɛ nǔ wǎn bɛ́ kɔn ɖo portable mɛ jɛ o wɛ sɛxó yi, sɛxó yi. Mawu nɔ zán portable ǎ, Mawu nɔ ɖó kwɛ́ besoin ǎ. Mawu hwɛ tɔn portable wɛ a dó français gbe ɖé sept péchés. Avǔn sept péchés nɔ, avǔn madame sept péchés. Ee, dǎ klókló, un ko bo kpó kíkó wɛ, madame sept péchés. Ó flán ɖě fɔ énɛ́ lɛ́ɛ flán hú mɔ̌. A mɔ akpaví ajo ɔ́ un bia. Agadá jɔ ma kú. Akpa ya xi bó xɔ akpaví wá xwé. A mɔ é ɖɔ kwɛ́ kpɛví ɖé. É ná sí kwɛ́ kpɛví ɖé bɔ mi ná se tó nú Mawu bɔ é gló. Kwɛ́ kpɛví ɖé bɔ mi nɔ hɛn Mawu sín plan gblé. Ényí Mawu dódó ɔ́, Mawu sín plan gblé gbɛ mɛ kpɔ́n a? Nǔ e Mawu wlán é jɛ́n nɔ jɛ sí. É nɔ sɛ ǎ. Hǔn ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, é ná nɔ xlɛ́ mǐ ɖɔ mí kún nyí Mawu ó. É ɖésúnɔ ɔ́ jɛ́n nɔ xíxlɛ́ bó nɔ ɖiɖɔ émí kún nyí Mawu ó, ɖó Mawu sín plan ɖě nɔ gblé ǎ. É xwe Dubaï wɛ a? Nú akpa ma yá xi din, bó xɔ akpaví wá xwé ǎ. Nǔ tobutóbú e jijɛ wɛ ɔ́, éyɛ́ ná lɛ́ lín káká ná lɛ́ kplé kwɛ́ nú mɛ tɔn lɛ́ɛ bɔ è nǎ lɛ́ célébrer fiançailles ɖo Dubaï a? A mɔ ɖɔ nu e dó mɛ é ɖe wɛ nyí nudídó ǎ é? Son nom même, c'est la malédiction. Éyɛ́ nu dó mɛ wɛ a? C'est elle la malédiction. Nǔtí wé kpé ǎ, ɖó mɛ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, bɔ wɛ ɖo taglo tɔn mɛ, fɔn ɖo taglo tɔn mɛ ǎ. D'abord, hun jɔ hun ko ɖo lan tɔn mɛ ǎ. Hǔn nú malé malé jɛ́n ná jlɛ́. Kwɛ́ tobutóbú mǐ zán, bɔ é zé mǐ ɖo ya mɛ, bɔ é ɖo kwɛ́ kpɛví ɖɔ wɛ. Ée kún wá bló nǔ, è nǎ sa nú axi mɛ, è nǎ mɔ kwɛ́, ali ná hún yě, bɔ émí ɖɔ lo ali ná hún ɔ́ ɖe a? Nǔ e ɖɔ é ɖe káká, bó blɛ́ mǐ sín do bó xlɛ́ Mawu, bɔ mí Mawu, bɔ a mɔ ɖo fínɛ́ nú a mɔ nǔɖiɖó ɔ́, nǔjlɛ́jlɛ́ hwenɛ́ tɔn lɛ́ɛ, a nǎ ɖɔ Mawu wɛ, bɔ ali lɛ́, É wá lílɛ́ bǐ kpowun, bɔ káká jɛ égbé, Aklúnɔ ná xɔ mɛ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́, é ná xɔ yě, bɔ vǐsɛ́nsɛ ná ɖu winnyá. Programme e bló é ɖe nɛ́ Dubaï ɔ́, nyanya jɛ́n ná mɔ ɖ'é mɛ. Nǔ ɖagbe ná tɔ́n sín mɛ gbeɖé ǎ. Aklúnɔ, a nyǐ kanɔ ǎ mɛ, mǐ ɖo byɔ̌byɔ́ we wɛ. A nyǐ kanɔ ǎ. A gbɛ́ wǎn nú hwɛ, we wǎn nú hwɛhutɔ́. Hwɛhutɔ́ mǐ nyí, bó tunwun ɖɔ mǐ yě sa vo nú we ɖo gbanna mɛ bó yi dɔ̌n, bó ɖɔ mǐ mɔ Mawu mǐtɔn bó kwɛ́ ɖé ná we. Égbé din ɔ́, a xlɛ́ nǔ ɖagbe mǐ, mǐ byɔ́ we ɔ́, mǐ ko mɔ yí wɛ. Ɖagbe ɖé ná tɔ́n sín Dubaï élɔ́ mɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ, ɖo nyǐkɔ towe mɛ. É yi zaan ɖé, mɛ ce lɛ́ɛ. Ɖé vǐsɛ́nsɛ agba ɔ́, c'est trop, ɛcɛ ɖé gba ɔ́, c'est trop. Hein? Nú ɖé wá ɔ́, é kpɛ́ dó mì ná ɖɔ, ná ɖi ɖɔ káká ná fɔ kún kpɛɖé ǎ. Mawu ná bɛ́ we ǎ. Nǔ ɖě vǐsɛ́nsɛ wa ɔ́, c'est trop. C'est que é détruit cordon social, cordon familial. C'est que ama wǎnyíná ɖě nɔ nɔ famille mɛ wɛ jí wɛ jɛ bó hɛn bǐ gblé hwɛ, bó dó attaquer mɛ ná attaquer lɛ́ɛ. C'est que c'est le fí ɖě bɛ́ nǔ ɔ́ sín nɛ́ quoi. É klán famille lɛ́ɛ, é klán mɛ lɛ́ɛ parce que mɔ nɛ́ que ní mi ma klán mɛ lɛ́ɛ mɔ̌ ǎ, mi ko si kpé mɛ ɖé lɛ́ɛ jí o, bó klán mɛ lɛ́ɛ, klán famille lɛ́ɛ. Nǔ ɖě wa ɖo xwé tɔn bɔ c'est beaucoup. Mi dó kpɛ́ nú Jezu. Mi dó kpɛ́ nú Jezu bɔ mi kpo ɖo gbɛ quoi. Parce que nǔ ɖě wa ɔ́, c'est beaucoup, c'est trop. Ní a kpɔ́n ɖɔ que non, mi ko yi dɔ̌n kpɔ́n zɔ́n bɔ ko wa nǔɖé nú mi ɔ́, c'est faux. Vicentia a détruit la vie de ma maman et ma grande sœur. À moi. Bon, vraiment, si ɖɔ nǔ bǐ ǎ, si ɖɔ nǔ, on ne peut pas tout dire, si ɖɔ nǔ bǐ ɖo fí ǎ, c'est ça. É hɛn nǔ gblé tawun. É byɔ́ tánti ce ɖé mɛ. É cordon gblé. Mon père, ɖě bló gbɔn ɖo mǐ mɛ bó kɛn hwinya hwinya wá mǐ mɛ, mɔ̌ jɛ́n bló gbɔn ɖo dɔ̌n ɖésú ɔ́ nɛ́, bó dó kpé yě wú. Bɔ nǔ ɖěbǔ ɖě yě mɔ, c'est chez elle. Nyɛ ɖɔ nú ɖɔ, comment on appelle, fin d'année lɔ din ɔ́. Chaque fin d'année, il faut renouveler certains frais pour la famille. Un sɔ́ zé ɖó alɔ mɛ nú yě ǎ. Nyɛ ɖésú wɛ bo payer parce que tout. A zé kwɛ́ ɖó, kwɛ́ ɔ́ jɛ alɔ mɛ nú yě gbaa lě ɔ́, tɔn wɛ ná bɛ́ bǐ sɔ́ yi. Bɔ impayé ɔ́ ná kpo ɖo te tɛgbɛ. Kwɛ́ ɔ́ jɛ alɔ mɛ nú yě, é vɛ́ jɛ alɔ mɛ nú yě ɖé kpɔ́n gbaa, tɔn ná bɛ́ sɔ́ bǐ sɔ́ yi. Donc, non, à comprendre ɖɔ jí que gbɔ húzú azɔn ɖé bɔ é ɖo jijɛ wɛ. Bon, pour éviter que azɔn ɖé jɛ ɖé ɔ́ ní wa nǔ dó we ɔ́, tu prends tes responsabilités. Nǔ ɖě a tunwun ɖɔ mì ján ná yě ɖɛ ɖésú ɔ́, a ná yě bɔ énɛ́ ná wa yě. È zé énɛ́ bó yi zán ɖo dɔ̌n, è nǎ nɔ xovɛ́ énɛ́ wa yě. Mais nǔ ɖě nyí nǔ bɔ mi ná zɔn nǔ yě ka mɛ bló lě ɔ́, é jɛ alɔ yětɔn mɛ dɔ̌n jɛ́n ná yi. Bɔ nǔ ɔ́ ná vɔ́ kpo te. Je ne peux pas tout dire, mais din ɖě nyí gbɔn ɖe din ɔ́, é nɔ mɔ̌ nú temps kpɛɖé ɔ́, c'est que elle est finie. Elle est finie parce que je ne la vois plus, elle est finie, elle est finie. Parce que azɔ̌ ɖě ANC ɖo wiwa wɛ ɔ́, é ɖo gbɛ ɔ́ jí bǐ kpɔ́n wɛ. Bɔ hwɛ mɛ ɖé ɖo dɔ̌n bó kpo ɖo dɔ̌n égbé din ɔ́, è xo ɖé lɛ́ɛ nú bó zún hwla we ɔ́, ní ɖɔ nǔ ma tɛ wa, nǔ ma tɛ ɖɔ xó nú tlóló ǎ jɛ xó byɔ́, a nǎ lɛn nǔ kpɔ́n. Mɛ ɖě kpo ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ jɔ kwɛ́ ba wɛ, ɖě kwɛ́ ɖé ka sɔ́ ɖo así tɔn ɖo sú bɔ è nǎ ná yě wɛ a? Elle prépare sa fuite. C'est sa fuite qu'elle prépare. Hihɔn, é já hɔn wɛ o. É já hɔn wɛ. Hihɔn sín ali jí wɛ tɛ o ɖe ɖésú même. Je sais bien ce que je dis. Hihɔn sín ali jí wɛ Vicentia ɖe. Hihɔn sín ali jí wɛ Vicentia ɖe. Je le dis et je le redis. Et elle a eu des visites. Elle a eu des visites pas longtemps, mais elle a eu des visites. Elle a eu des visites. Je connais un monsieur de Dubaï qui l'a visité il y a quelques semaines. Elle a eu des visites. Donc, Vicentia, elle est finie. Elle est finie. Mɛ nɔ bɛ́ kwɛ́ yětɔn wá nú we, bɔ yě ɖo ganmɛ lɛ́ɛ, bó ɖu axɔ́, bó sa nǔ bǐ ɔ́, nabí wɛ hwɛ ka ko ji? A ɖo súnnu dɔn wɛ káká din ɔ́, hwɛ ko ji gbɛtɔ́ din bɔ yě ɖó xwe énɛ́ ɔ́ a? A fɔ́n bɔ súnnu dɔn tɔn nyí bisexuel lɛ́ɛ nyí we hǔn, nyɛ ko ɖɔ, il faut qu'on te déshabille et qu'on voit ce que tu es en bas. Parce que é tó nyɛ hermaphrodite a nyí o. Mais ce qui est sûr, c'est que tu es un animal. Ça, c'est au vu autour de tout le monde. Tu es un animal. C'est kanlin wɛ nyí we. Kanlin lɛ́ɛ e ka nɔ nɔ zunkan mɛ, yě lɛ́ ɖó valeur hú hwɛ. Parce que tu n'as ni ta place dans la rue, tu n'as ni ta place à Gbanamɛ, même a na tɛ yi zunkan mɛ din ɔ́, kanlin lɛ́ɛ ná ɖu we. Parce qu'ils te reconnaîtront même pas. Awuvi. Jimakpla. Bɔ français gbe din ɔ́, français gbe mɛ a byɔ́. Un ko ɖɔ dǒ gbe ɖě lɛ́ɛ nú mì. Dǒ gbe gbɛmɛ ɖé Aklúnɔ, le Dieu universel ɖě nɔ dó ɔ́, ɖɔ bǐ nú mì ná se. Agavu. Zǎn mɛ din ɔ́, è mlɔ́ gɔ̌n towe ɔ́, un ɖi ɖɔ é jɛ mɛ nú we ǎ, ɖó nǔ a nǎ ɖu zǎnzǎn din a ba kpo. Bó ɖo mɛ zun wɛ, bó ɖo mɛ maudit wɛ. A nǎ hwɛ ná maudit gbɛtɔ́ a? Animal nɔ maudit mɛ wɛ a? Cukú nɔ maudit mɛ wɛ a? Nǔvɔ́nɔ, nǔvɔ́nɔ, salopard, ajotɔ́. Mɛ ná din ɔ́, a jǎ bló gɛ̌ngɛ̌n ɖ'ayǐ ɔ́, a ja ajo ná jɛ wɛ, a gbɛ́ nú wlí yɛ̌yi ná. Din é jɛ glanglan. Mi ma zé kwɛ́ wá ǎ, nǎ hu mi. Mi ma zé kwɛ́ ǎ, je ne réponds plus de rien. Mi ma wá bó wá zé nǔ lɛ́ɛ jó ǎ, mi ná mɔ, mi ná méconnaître mi. Toi, tu es qui? Tu es qui? A nǎ ɖa azin, a ma si ɖu mɛ bǐ nɛ́. ANC sín vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko gló we. É kpo ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ jɛ́n a nǎ ɖu. Nú xovɛ́ sin hǔn, hu yě ɖo dɔ̌n bó ɖu ɖiɖě a nɔ bló gbɔn ɔ́. A se yi, comme nǔɖuɖu wɛ hán we ɔ́, bɔ a ma mɔ nǔɖuɖu ǎ bó ɖo zǐngídi jí ɔ́, ceux qui sont les moutons qui sont là-bas là, hein, bɛ̌bɛ̌ e ɖo gɔ̌n towe lɛ́ɛ ɔ́, ɖu ɖě jló we ɖ'é mɛ ɔ́. Nú wá xo ɖuɖu wɛ káká bɔ é kpo ɖě ɔ́, élɔ́ ɔ́ ná hɔn. A se din ǎ é? Agavi. Toi, tu vas insulter les gens d'enfants de rue. Bɔ yě bɛ́ kwɛ́ nú hwɛ káká bɔ hwɛ nɔ yi lɛ aga ɖo káká Dubaï, bó nɔ ɖu we, bó nɔ ɖu zouk. À l'époque, tout allait très bien pour toi. Ɖó a ɖo bǒ ɖó nú yě wɛ, bɔ yě ɖo kwɛ́ bɛ́ jó nú we wɛ. Maintenant que les gens se sont réveillés, tu les traites d'enfants de rue. Ɖu a ɖu ta yětɔn bǐ ná xo we. A nǎ kú din ǎ mɛ. Et ceux qui disent oui, yi to ɖěvo mɛ, yi fínɛ́, é xwe fí ɖokpó a nǎ sú bǐ cóbó ɖidó. Nǔ ɖě é yí ɖo mi sí lɛ́ɛ ɔ́, é ná sú bǐ cóbó ná yi to ɖěvo mɛ ná yi. Et puis to ɖěvo mɛ, mɛ ka bibɛ wɛ. Midɛɛ mi vɛ́ dó ɖɔ déchet awǒvi mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mɛ gěgé nɔ ba wɛ a? Mɛ ná wla kɔ nɛ́ mi mɔ ɖɔ YouTube din ɔ́, xó tɔn tɔn ǎ é. Mi bǐ ko tunwun din ǎ é. Elle va aller où? Elle va aller où? Hein? Elle va, mɛ ɖé ma kɔ su ná ǎ, a ɖó tɔ́ bó ɖó nɔ, bó ka ɖɔ lé zunkan mɛ mɔ émí ɖe, bɔ peul berger ɖé, bɔ hwɛ ɔ́, hwɛ sɔ́ flín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ǎ, bó wá ɖo mɛ zun wɛ ɖɔ jí enfant de rue. Hein? Bɔ hwi ɖésú ɖɔ lé zunkan mɛ mɔ émí ɖe. Awo, tu ne jouis plus de toutes tes facultés, hein. Bɔ tontine towe ɖě lɛ́ɛ ɔ́, ɖě bló psychiatrie kpɛɖé bó ná nɔ ná we amasin ma nɔ nu ǎ é. Parce que nǔ e wlí ɖɔ a ɖe ɔ́, c'est trop. Chenapan. Ah oui, hein, fofó. É hɛn gblé hwɛndo lɛ́ɛ bǐ wɛ mɛ. Diviser hwɛndo lɛ́ɛ, pas possible mɛ. Malgré que mǐdɛɛ mǐ nɔ mɛ bó wá yi, bó ɖo nǔ bǐ ɖɔ nú mɛ mǐtɔn ɖě kpo ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɖɔ mi lɛ́ kɔ. É nyɔ́ ǎ, danger wɛ, mǐdɛɛ ɖésú nɔ mɛ bó lɛ́ kɔ. Gbɛtɔ́ ɖě bló xwe 11 nǔ énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, yǎyá wɛ a? Gbɛtɔ́ ɖě bló xwe 10 ɖ'é mɛ ɔ́, ayihún wɛ a? Mi lɛ́ kɔ. Bɔ é ɖɔ émí kún ná lɛ́ kɔ ó. Au finish ɔ́, è wá ɖiɖɔ sɛ́ dó mǐdɛɛ bó ɖɔ ní émí nɔ gbɛ mɛ fí bó bɔ nǔ gbeɖé hǔn, mǐ ní má kan émí byɔ́, vǐ émítɔn lɛ́ɛ ó su, bó ná wá kpɔ́n émí, bó ná wa nǔ émítɔn. Alors que même père, même mère nɛ́. Nɔví dadá mɛtɔn, tɔ́ ɖokpó nɔ ɖokpó nɛ́ mɔ̌ ɖɔ wɛ nɛ́. Bó tɛ́ ɖ'é wú ɖo tɔ́n din bó gbɛ́ kɔ lɛ́ɛ. Bó ɖɔ Mawu émí mɔ, bɔ din ɔ́ kɛn wɛ mɛ. Mɛɖé sɔ́ nɔ ɖɔ xó sɛ́ dó mɛɖé ǎ mɛ. Classement kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Ɖó vǐ sɛ́n sín awu. Étɛ́ wa mɛ énɛ́ ɖe din bɔ é nyí Mawu bɔ éyɛ́ mɔ? Étɛ́ wɛ é wa ɖo gbɛzán tɔn mɛ? Au contraire, é reculer pas possible. Hwɛndo tɔn reculer. Bɔ é ka ɖɔ Mawu émítɔn é kún kan mɛɖé ó. Mǐ ní ɖe nu sín mɛ. Nǔ ɖě è nǎ zé bó wa nǔ ná ɖo hwɛndo wú bɔ è bɛ̌ yě énɛ́ ɔ́, é wǒ nú wɛ ǎ. Akwɛ́ nɔ jɛ alɔ mɛ nú yě lě bɔ è nǎ wa nǔ jɔ nǔ ɖo xwé yětɔn wú ɔ́, è nǎ wa nǔ jɔ nǔ ɖo hwɛndo yětɔn wú ɔ́, é nɔ dó asú ɔ́ bɔ è nɔ bɛ́ bǐ jó n'i vǐsínsá. Égbé din é ɖo kwɛ́ ba wɛ, yě mɔ ǎ. É ka ɖɔ Mawu wɛ émí mɔ. É ɖɔ Mawu é wɛ émí mɔ, bó tɛ́ ná gbángbángbán. Bɔ a kanbyɔ́ ɛ din, é ná ɖɔ nú we ɖɔ sín 2009 émí bɛ́, Mawu jɛ́n mɔ émí ɖe káká jɛ din. Sín 2009 émí bɛ́, é kún ko wa nǔ ɖěbǔ bɔ é nylá nú émí ó. Amɔ̌ mǐdɛɛ mǐ ná mɔ mɛ, winnyá mǐ ná ɖu mɛ. Fí ɖě Vicentia ɖe din ɔ́, bɔ fí ɖě éyɛ́ ɖésú ɖe din ɔ́, mi kanbyɔ́ mì ɖɔ é sɔ́ ɖó bó ná bɛ́ sɛ́ dó Vicentia. Vicentia sɔ́ ɖo nǔɖé mɔ gbɔn côté tɔn wɛ a? Ó yi gúdo bǐ hǔn. Ó yi gúdo bǐ. É sɔ́ ɖó bó ná ná ǎ. Có Mawu jɛ́n mɔ bó tɛ́ ná. Có ajalɔ́nɔ tɔn jɛ́n mɔ bó tɛ́ ná. Gbɛtɔ́ nɔ sɛn Mawu gbɔn mɔ̌ ǎ. Ní mǐ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ó sɛn Mawu gbɔn mɔ̌, un ɖi ɖɔ mǐdɛɛ sɔ́ ná mɔ Mawu bó sɛn gbɔn mɔ̌ égbé ǎ mɛ. Bɔ Mawu énɛ́ wá, bó hɛn nǔ gblé nú mɛ, bó ka nɔ lɛ́ tunwun ɖɔ émí hɛn nǔ gblé wɛ ǎ. Ɖě fínɛ́ e ɖokpó élɔ́, é sɔ́ ná lɛ́ jlɔ́ gbeɖé ǎ. É ka hɔn fí ɖěbǔ ɖé ná jɛ ɔ́, Mawu sín alɔ ná kpé wǔ tɔn. É ná lɛ́ mɔ ayixa bó jínjɔ́n ayǐ bó vo gbeɖé ǎ. Gbeɖé wɛ. Yě si gosín Dubaï bó wá kpɔ́n ɛ. É si bló tito tɔn bó yi Dubaï. Mawu ɔ́ wɛ kpe gbɛ ɔ́ jí, Mawu ɔ́ flá gbɛ jí wɛ. É ná kplá tito tɔn ná kplá ɛ, bɔ ayizéjɛ tɔn ná nyí nǔɖé bó yá, bó yá ɖésú. É ná kpa ɛ kpɔ́n ǎ. É ná kpa Vicentia kpɔ́n ǎ. É ka ná kpa vǐgán kpɔ́n ǎ. Yǒ ta fún mì wá yi, bó hɛn nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ gblé. Bonjour ANC. Nɔví lɛ́ɛ ma fɔ́n ganjí a? Yawó kpɛví. Ɖó un ɖɔ Vicentia un dó wi nú we din. Yawó kpɛví, kú dó azɔ̌. Mawu é ka tlɛ xó ɔ́ ɖɔ nú mǐ wɛ sín do ɖ'ayǐ cóbɔ Mawu wá hun nukún mǐdɛɛ hǔn. Ɖó xó dó ɖe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, sukpɔ́ tíin bɔ mǐ nɔ mɔ ɖɔ jí mɛ lɛ́ɛ kún nyí Mawu ó sín. Nǔ e Mawu to ɖo gbɛ fí ɖě tɛ́ hwɛ ka mɔ gbeɖé bɔ gbɛtɔ́ sixú hɛn gblé? Ayǐhɔ́n hwe ná zɛ zǎn kú ɔ́, sun ná tɔ́n. Agbeta e ɖo tɛntɛntɛn ɖo xixo wɛ tɛgbɛ, jɔhɔn ɖo nyi wɛ tɛgbɛ. Xɛ ɖo aga gbɔn kanlin lɛ́ɛ ɖo zun mɛ, nǔ ɖě tɛ́ Mawu bló gbeɖé bɔ gbɛtɔ́ sixú hɛn gblé ɖo gbɛ fí? Plan tɛ́ Mawu to gbɛtɔ́ ná gblé? Fí ɖé Mawu ɖo plan to ɖe gbɛtɔ́ ɖo fínɛ́ wɛ a? Alɔ sɛ́xwé. Fí ɖé Mawu ɖo plan to ɖo sɛ́xwé ɔ́ gbɛtɔ́ ɖo fínɛ́ wɛ a? Mɛ̌ ka bló gbɛtɔ́ wɛ, Mawu bló gbɛtɔ́ a? Bɔ nǔ ɖé Mawu to ɖo sɛ́xwé gbɛtɔ́ ná hɛn gblé ayǐgba jí. Ɖó adɔ akwɛ́, é wɛ zɔ́n bɔ a ɖo Mawu nyǐkɔ hɛn gblé ɖo mɔ̌. Fítɛ́ ba sín aga ɖe? Fítɛ́ nyɛ gbɔn chancellerie ɔ́ sɔ. Ká bó hɔn kpɔ́n xwé ɔ́ bó sɛ́ dó. Un tí mɔ mɛɖé fínɛ́ ǎ. Étɛ́ ɖɔ ɖi a ka ɖe? Yawó kpɛví, étɛ́ ɖɔ a ka ɖe? Étɛ́ lɔ ba ɖi ɖɔ to jí wɛ? È ma tunwun Béninois lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo tó jí a? Cóbɔ a nǎ ɖɔ o lě sɛ́ dó to gbɛ bǐ jí é nɔ gbɔn mɛ lɛ́ɛ, Béninois lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ ɖótó sín. Winnyá dó mɛ kpɛ kpo a, mɛ kpɛ kpo dlɛ́n winnyá dó ya ɖe sín ɖó mǐdɛɛ sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ. Ayǐ ɖokpó hɔn lě ɔ́ akwɛ́, ayǐ ɖokpó hɔn lě akwɛ́. Étɛ́ ná zé kwɛ́ dó wa ɖe a ɖɔ mì Mawu? È nɔ ɖu akwɛ́ sɛ́xwé wɛ a? Cóbɔ a blɛ́ mǐ to fí ɖɔ jí mɛ ɖé dɔkun sɛ́xwé tɔn, akwɛ́ ɔ́ sɛ́xwé wɛ é gosín. È nǐ zé 130 000 francs wá, è nǎ zé ɖó kwɛ́ ɔ́ jí bɔ è nǎ yí bó ná zán, bó yí kwɛ́ bó yi ɖu. Ajagoda. Vǐ byɔ́ vodún bó ji wɛ nú we. Vǐ ɖé ka ɖe byɔ́ vodún bó jɛ ɖě nɔ alɔ énɛ́ jí lɔ a? Hwɛ tɔn éyɛ́ din ɔ́, fí ɖě nɔ to mɔ xo tɔn gbɔn ɔ́, kóyi. É ɖésú wɛ ná tunwun. Lǐkpanú ajotɔ́ ajagoda. Kpe ɖě a ce zǎn din ɔ́, a ɖǎ kpaɖa e kpe. Gbogbo e kpe tó si la ɖɔ yó kpaɖa si yɛ. Eni tó ba nɔ kankan so, e kankan so funfun eni ke jí yɛ. I mɛ ni tó ku ti yɛ ni. Mɛ e dlɛ́n alɔ ɖokpó dó nɔví tɔn lě ɔ́, énɛ́ ɖě kplɔ́ bǐ ɔ́ étɔn wɛ. Kpe ɖě a cɛ ɖo zǎn din ɔ́, kpe ɔ́ lɛ́ kɔ wɛ mɔ we. Ɖo Mawu nǔgbó sín nyǐkɔ mɛ. Bɔ ényí zan já ɖe bó cí kpe nɛ́ zǎn din ɔ́, a fɔ́n kpɛ́n jɛ́n ná yí. É nyɔ́, ɖě a tunwun bǒ ɔ́ wa gbɔn bó tunwun lé wɛ mǐ ná jɛ jí din. Ɖó nǔ towe din ɔ́, é tlɔ́n alisa mɛ lo. Mɛ e ɖó ahwanfunú din, mɛ ná zé wá. Mɛ e ɖó ahwanfunú din, mɛ ná zé wá. Ní mi ná kpɔ́n fí ɖé mǐ ná yi fó dó ɔ́. A ɖɔ è hɛn plan, mɛ ná hɛn plan ɖě Mawu to ɔ́ gblé, plan ɖě to sɛ́xwé gblé ɔ́ ɖé he ce kúnnu helu. Plan towe énɛ́ ɖó ná gblé wá, ma tlɔ́n xu mɛ e to ɖe ǎ. To plan ɖo sɛ́xwé ǎ. Plan ɖě to xu mɛ gbɛtɔ́ hɛn hɛn gblé ayǐkúngban ní fí hǔn. Un wá mɔ nǔ jɛ xó towe mɛ kpɛɖé lo. Ɖó gbɛtɔ́ akpá ce bo ɖɔ xó nú mì din. Plan ɖě a yi to ɖo xu mɛ ɔ́, plan énɛ́ ɔ́ gbɛtɔ́ hɛn hɛn gblé ayǐkúngban ní fí. Donc mǐ yí gbe ɖɔ plan ɖě a to ɔ́ xu mɛ sín plan wɛ, hǔn gbɛtɔ́ hɛn hɛn gblé. Ɖó hwɛ ní to nú sɛ́xwé ǎ, xu mɛ ná to nú towe ɖe, mǐ ó se tan towe. Ganeca, Yawo Ganeca. Mǐ ó se tan towe, a se a? Plan ɖokpó tíin bɔ hwɛ nɔ to sɛ́xwé ǎ, a ka tunwun fí sɛ́xwé ɔ́ lɔ, a kú dlɔ̌ mɔ kpɔ́n lɔ gbɛ towe mɛ kpɔ́n ǎ. Énɛ́ ɔ́, a zé nukɔn blɛ́ mì bɔ mǐ nɔ gǔdo cɔcɔcɔ, bɔ mǐ nɔ gǔ nú we cɔcɔcɔ bɔ a ɖɔ nǔɖé nɔ bɛ́ wezun. Gbɛtɔ́ nɔ nǔ ɖu wɛ lě mɛ ná jí mɛ ɖé sójá sójá bɔ è nɔ klɔ́ alɔ mɛ dó nǔɖuɖu dó nɔ bɛ́ wezun ɖidó. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ma fó a? É fó din ǎ é. Ɖě a ná fó gbɔn wɛ. Ɛni ɖě Samuel Do fó, é fó gbɔn ɖo Liberia, mɔ̌ a ná fó gbɔn. Ɖo Mawu nǔgbó sín nyǐkɔ mɛ. Ayǐ ɖokpó ná hɔn nú lě bɔ hwɛ sɔ́ amlɔ jí mɛ ɖé, Mawu nǔgbó é ɖo axɔ́sú yí wɛ nǔgbó. Jí ma kplɔ́n. Vǐ syɛ́nsyɛ́n, ani ɖíe ɖɔ a ka ɖe e? Mawu nɔ sá heelú gbɛtɔ́ a? Mawu ɖě ɖó gbɛtɔ́ ná sá heelú vǐ tɔn lɛ́ɛ a? Bó ɖɔ ká bó ɖɔ malheur avǔ ɖó abyɔ̌ kwɛ́ yě bɔ yě tɛ kwɛ́ é wútu. Yě ma ka ɖó nɛ́, bɔ hwɛ ná sá heelú, hwɛ Mawu ná sá heelú gbɛtɔ́ azɔn tɛ́nwe. Hɛn, nǔtɛ́ ɖíe ɖɔ a ka ɖe? Hɛn? Có, nyǐkɔ tɛ́ monsieur Zanklanka ylɔ́ ɛ sɔ din? Adjectif ɖé jɛ́n monsieur Zanklanka zán sɔ din sia. Towe sɔ́ nyí towe ɔ́, gbeɖé a sɔ́ nyí nǔdídá Mawu tɔn ǎ mɛ. Parce que mǐ bǐ nɔ gbɔjɛ́, hwɛ ɖésú a nɔ gbɔjɛ́. Donc c'est Dieu qui nous a fait tous. A sɔ́ nyí nǔdídá Mawu tɔn ǎ, ɖó gbɛtɔ́ sín hun ɖěbǔ sɔ́ lan towe mɛ ǎ. Nɛ̌ a nǎ sá heelú yě gbɔn? A nǎ sá heelú yě ɖó a ɖɔ yě ní jɛ ajo bo zé bɔ yě mɔ ajo bo ja wútu ɔ́, a nǎ sá heelú yě gɔn nǔ élɔ́ ɖɔ mɛ. Gbɛ ná sá xɔ we mɛ. L'homme pardonne, Dieu pardonne, mais la nature ne pardonne pas, hein. Ce que tu fais là, ce n'est pas bon, hein, Vicencia. Tu vas payer ça, hein. Ce n'est pas bon. Ce n'est pas bon. Ce n'est pas bon. Ahan. Vicencia. Vicencia. Hwɛ tɛ́ wɛ yě ka hu? A ɖɔ hwɛ ɖaxó hu wɛ yě ɖe, ɖó a byɔ́ kwɛ́ yě, bɔ yě zé kwɛ́ wá nú we ǎ wútu a? É ma nyɔ́ nɛ́. É ma nyɔ́ nɛ́, yɔkpɔ́ví élɔ́, é ma nyɔ́ nɛ́. A byɔ́ kwɛ́ yě bɔ yě zé kwɛ́ wá nú we ǎ, yě zé kwɛ́ wá nú we ǎ wútu ɔ́ wɛ nyí hwɛ bɔ yě hu a? Hwɛ Mawu bo ka ná kwɛ́ ɔ́ yě bó. Mawu wɛ nɔ tɔ́jú vǐ tɔn lɛ́ɛ, bó ka ná kwɛ́ ɔ́ yě bónú yě ná mɔ tɛn bó sɔ́ yi jó nú Vicencia bó. A ɖɔ Mawu wɛ mì nyí bɔ Mawu ɔ́ zé agbaza. Mawu ɔ́ ní bó jó Vicencia dó nyi fínɛ́, bó gbɔn gǔdo dɔn bó zé kwɛ́ nú Mawu ví lɛ́ɛ bónú Mawu ví lɛ́ɛ ní zé ajo nú Vicencia bó. Mɛ lɛ́ɛ mɔ nǔ ɔ́ ǎ, bɔ a ɖɔ hwɛ hu wɛ yě ɖe. Yě ná yi jɛ ajo bó lɛ́ hu hwɛ dó hwɛ jí wɛ a? Yě ní yi jɛ ajo bó hu hwɛ dó hwɛ jí ɖɔ wɛ a ɖe a, Vicencia? Có é ma nyɔ́ nɛ́. É ma ka nyɔ́ nɛ́. Kɛnklɛ́n bó byɔ́ hwiɖée mɛ kpɛɖé bó. Ɖó nǔ ɔ́ din ɔ́ wá byɔ́ ɖɔ jí mǐ ná gbɔ kplɔ́n nǔ we, ma gbɔ nɔ kplɔ́n nǔ we, ɖɔ xó nú we. Ɖɔ a ja nǔ ɔ́ ɖɔ gbé nɔ lɛ́n ta towe mɛ kpɔ́n sia. A se a, kóɖó. Vivi, a ma ka ba kwɛ́ kpɔ́n nɛ́. A ma ba kwɛ́ kpɔ́n bó tunwun nǔ e lě e kwɛ́ biba vɛ́ wǔ gbɔn, a ma ba kpɔ́n nɛ́. Lě e hwɛ nɔ nɔ fɛ mɛ bɔ mǐ nɔ kplé mɔ nɔ bɛ́ nú bɔ hwɛ nɔ yi cɔ yi mɔ nɔ ɖu we ɖo Dubaï bó nɔ zán 13 millions par jour é ɔ́, bó nɔ mɔ vɔ̌nu tɔn é ɔ́, mɔ̌ jɛ́n hwɛ zé dó mɔ ná kpowun bó ɖɔ vóvɛ́ dó mɔ̌ è nɔ mɔ sín. Din ɖé a ma sɔ́ ɖo mimɔ wɛ din ǎ é ɔ́, hwɛ ɖésú tɛ́nkpɔ́n bó yi wa nǔɖé. Vicencia, tɛ́nkpɔ́n bó yi wa nǔɖé bónú nǔ ɔ́ ní nɔ, tɛ́nkpɔ́n bó xo kan bó wa nǔɖé, bónú Mawu énɛ́ ɔ́ ní gosín agbaza mɛ, bónú agbaza énɛ́ Vicencia tɔn ɔ́ ní wa nǔɖé. A ɖɔ Mawu, Mawu, Mawu ɖě tɛ́ ka wɛ? Nǔ e ɖɔ a ɖe ma ka sɔgbe nɛ́. Yi wa nǔɖé bónú a nǎ kpɔ́n lě nǔ wa vɛ́ wǔ gbɔn é. Bónú è sixú ko byɔ́ hwɛ kwɛ́ gbɔn mɔ̌ bónú hwɛ ná mɛ ɔ́, mǐ ná nɔ fí bó kpɔ́n. A ɖɔ jí mɛ heelú nú yě, malheur à eux. Heelú à toi, malheur à toi. Agluza. Oui, kɔkɔkɔ ɖo ANC, Madame Gomez. É ná cɛ nú mi. Nyɔ nkɔ gbɔ mi sɔ́ kɛ mi. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi kákáká bó ná gbɛ́ gbigbɔ. Un yá wǔ mɔ audio mitɔn élɔ́ ɖěbǔ ǎ, é ɖo aga bǐ có ya bló audio ɖo do. É ná cɛ nú mi. Nú mǐdɛɛ fɔ́n bó ɖo yɛhwe xa ɖó ta nú yědɛɛ ɖo fí wɛ, bó ɖo alě ná ɖó ta nú yě wɛ, bó ɖɔ nǔ e wa mi ɖe ɔ́ nyɔ́ ǎ, mi lɛ́ kɔ, è nɔ bló mɔ̌ ǎ, mi lɛ́ kɔ. Bɔ cérémonie gblégblé, cérémonie ɖě è nǎ bló, bɔ é ná sín yě, é ná li vodún yětɔn, é ná sɔ́ yě sɔ́ húzú satotín ná ɖo hɔnto nú yě fɔ́n bó ɖo cérémonie gblégblé énɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́, cérémonie énɛ́ lɛ́ɛ ma zé Mawu su nɛ́. Fítɛ́ Mawu ɔ́ yi ɖ'ayǐ bó jó mɛ bǐ dó bɔ mɛ yě tɔn ɖo awǒvi kɔ́ jí, fínɛ́ jɛ́n ɖe bó ɖó agba tɔn xwí sín. Bɔ gan ɔ́ ka wá xo, bɔ é wá ɖe wěziza gbɔn mɛ ɖokpó géé jí bɔ mɛ bǐ hun nukún. Bɔ yědɛɛ gbɛ́ ɖɔ mì kún ná hun nukún bó lɛ́ kpo ɖo cérémonie sur cérémonie bló wɛ. Éeǒ, yě lɔ ɔ́ ɖe ɖo yě wú ɖ'ayǐ sín do. Nú a nyǐ gbɛtɔ́ bó ma ɖó walɔ gblégblé ɖ'ayǐ ǎ, bónú ahizi kpɛɖé ma ko ɖo alɔ towe nu ǎ, bɔ a ko nyí banawatɔ́ ɖ'ayǐ ǎ, bónú égbé sín ayǐ lɛ́ɛ hɔn dídó víví jí ɔ́, a mɔ nǔgbó ɖo vo nú adegban, a ɖǒ ná tunwun. Mɔ̌ nú mɛɖé kpo, bó lɛ́ kpo ɖo gǔ fɔ́n wɛ, bɔ din wɛ é tɛ́ agbɔ̌n nyɛtɔn, agbɔ̌n nyɛtɔn ɖɔ mɔ̌ ná mi ɖe a, mi ná ɖu winnyá dín kéɖé, bónú mɛ e lɛ́ kpo ɖo gǔ énɛ́ fɔ́n káká jɛ gan élɔ́ mɛ mǐ ɖe din ɔ́, bɔ yě ká yi gǔdo bó yi gǔdo hú gogo, yě ji ya hú gǎn pneu, yě ji ya hú gǎn afɔkpa sín xomɛ. Bɔ yě lɛ́ kpo ɖo wǔvɛ́ énɛ́ mɛ mɔ̌, a mɔ Ganesha ví lɛ́ɛ ɖo ali jí, a mɔ Dagbo ví lɛ́ɛ jɛ́n nɔ zɔn afɔ. Yě jɛ́n wɛ a kpé yě ɖo fí ɖě ɔ́, situation yětɔn nɔ gbɔnvo nú mɛ bǐ tɔn. Éeǒ, gigo nú Jezu. Gigo nú Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn, bɔ é fɔ́n nyɛ sín amlɔ mɛ bó hun nukún nú mì. É hun nukún nǔgbó tɔn nú mì, bɔ un tɔ́n sín yě mɛ bɔ é víví nú mì, bɔ gbɛ ce húzú bó ɖyɔ́ ɖo nyǐkɔ Jezu tɔn mɛ. Nú mɛɖé lɛ́ kpo ɖo dɔ̌n, kpó wǔvɛ́ e mɛ mǐ nɔ nɔ ɖo fí énɛ́ ɔ́ kpó, nǔ e nɔ gbo gbɛtɔ́ ɔ́ kpó, bónú yědɛɛ lɛ́ɛ kpo bó sin avɔ, bó sin ajakín bó ɖɔ mì kún ná wá yi ɔ́ hǔn, yě lɔ yě ko yí wǎn nú jibiti ɖ'ayǐ, yě ko yí wǎn nú nǔ wuluwulu ɖ'ayǐ, bɔ azětɔ́ lɛ́ɛ ɖo yě mɛ kpɔ́. Azětɔ́ nǔɖégo tego lɛ́ɛ ɖo yě mɛ. Sinon, mɛ e mɔ nǔgbó ɖo vo nú adegban e mɔ é nɔ tunwun. Voile tɛ́ è nǎ cyɔ́n dó nukún jí nú yě káká bɔ è ma ná mɔ nǔgbó ɖo vo nú adegban ǎ, trop c'est trop. É ná cɛ nú mi, se audio mitɔn mɔ nɔ ma ta alɔ jí. Awo da Florence, é ná cɛ nú mi ɖésú káká. Gbɛ mǐtɔn húzú bó húzú bǐ, bó ná ayǐ ɖé hɔn ná húzúhúzú ɖ'é jí wɛ, ɖó è ɖɔ gbɔ gbɔ è nɔ gbɔ. Mawu ɖo fínɛ́ ǎ. Nǔ e jlɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɖe xlɛ́ Mawu ǎ. Wútu ɖokpó ɖokpó mɛ tɔn ɖó ná slɔ́ avivɔ fún. Nǔ élɔ́ mɔ̌ jɛ́n wɛ a? Mawu jɛ́n wɛ a? Bɔ è ka tɛ́ ɖ'é wú, bɔ tɛ́ jí è tɛ́ ɖ'é wú, bɔ avɔ bǐ gɔ́ ɖo ali. Jimakplɔ́n bǐ vún, bɔ mɛ e kló lɛ́ɛ bǐ xú gǒ bɔ kɔ bǐ ɖi ga, bɔ è kpo ɖo alɔ zin ɖó akɔ́n jí wɛ ɖɔ Dagbo nyɛ tɔn, Mawu nyɛ tɔn, é ná dó winnyá mi. É ná dó winnyá mɛ. É ná dó winnyá éɖée, bɔ yě mɛ e ɖɔ é ná dó winnyá mi ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná sɔ́ nǔ yětɔn bó wá súnsún kɔ́ mɛ ná, bó wá dó merci nú mɛ ɖo xó ɖɔ nú yě, bɔ è gbɛ̌ sise lɛ́ɛ. Yě ko ɖ'é mɛ ɖ'ayǐ wɛ sín, gěgé yětɔn ko ɖo wa bǒ ɖ'ayǐ wɛ hǔn, bónú è bǒ tɔ́ xwé bónú è sa vo bónú bló nǔ bǐ, bó wá ɖɔ mì ní lɛ́ yi hlɔ̌nhlɔ́n gɔ́ ná. Hlɔ̌nhlɔ́n ba gɔ́ ná yě ɖe bó ɖo fínɛ́ hǔn. Yě má hlɔ̌nhlɔ́n ba gɔ́ ná wɛ ǎ. Yě ná nǔ wiwi, ozɛ̌n, ozɛ̌n bɔ è bló hwe bó bló kétékété bɔ é xyɔ́ wú mɔ̌, bɔ yědɛɛ nɔ ɖó alɔ wú. Anyi, é nu ǎ. Mǐdɛɛ tɔn mɛ, nɔví mǐtɔn, bɔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́ wɛ kpo nú mǐ, ɖagbe kɛ́ɖɛ́, bɔ mǐ ná ɖo Mawu mǐtɔn kpa wɛ, bó ná kú dó n'i wɛ. Bɔ ANC ná ɖo te bɔ azɔ̌ nyí étɔn bɔ Mawu zɔ́n ɛ ná wa. Mɔ̌ é ná nyɔ́ nɛ́, nɔví. Kéze ɔ́ ko nyɔ́ nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn. Dadá, xó jɔ xó a ɖɔ mɛ. A tunwun ɖɔ ɖé nú nǔ e mǐ bló ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, è kún si nɔ flín bǐ ó a? Cérémonie e mǐ bló lɛ́ɛ ɔ́, mǐ si flín bǐ ǎ mɛ. Mɛ ɖě flín ɖě ɔ́, mɛ ɖě nɔ flín ɖě, mɛ ɖě nɔ flín ɖě. Yě dó tagba nú mi. Ɖě lě mɛ lɛ́ɛ bló, yě ɖo bǐbló wɛ din kplɔ́dó kplɔ́dó bó ma ɖó tan ǎ. Mǐdɛɛ ɖésú mǐ bló mɔ̌ sín. Mǐ bló mɔ̌ hǔn, kplɔ́dó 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 bɔ è tɛ sɔ́ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ nǔ élɔ́ ka ná wa. Nyɛ mɛ ɖě yi dotóxwé ɖíe wlán atínkɛn nú mì ɔ́ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ nǔtɛ́ é nɔ wa tawun ɔ́. Cérémonie éyɛ́ tɔn è nɔ ɖɔ nǔ kpo bɔ mǐ nɔ bló nǔ ɔ́ bǐ ɖi gbɔ̌ ɖɔhun kpo bó nɔ lɛ́ kɔ. Huhu mǐ ɖe o, bɔ mǐ ɖó nǔɖiɖi n'i bó ɖó confiance n'i. Adi nǔ hlɛ́n gblé ɖó mǐ wú wɛ ɖe. Vicentia yí Mawu kpɔ́n gbeɖé ǎ, gbeɖé wɛ, gbeɖé. Mawu e yí wǎn nú nǔɖiɖó tɔn lɛ́ɛ sɔ mɔ̌ ɔ́, ná dó mɛ wǔvɛ́ mɛ mɔ̌ a? Bó gbɛ́ kpo ɖo dǐdó wɛ din bó mɔ kwɛ́ bó dó wǔvɛ́, mɛ lɛ́ɛ ɖésú yě ka ná tunwun a? Mi kpɔ́n lě e dó wǔvɛ́ lanmɛ nú mɛ lɛ́ɛ gbɔn din bó dó hǔn bó ɖɔ émí xwe mariage ɖo fí nɛ̌ mi nɔ ylɔ́ to ɔ́, to e mɛ é nɔ yi ɔ́. Énɛ́ ɔ́ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ xó xlɛ́ ɖɔ acɛnɔ wɛ nyí mɛ élɔ́ bɔ ayi yětɔn ná mɔ nǔ ǎ é. É cí akwɛ́ ɔ́ kpɛɖé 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 ɖo yě sí, bó jló ná lɛ́, é ko ɖu gbɛ ɔ́ bɔ é mɛ. É ná lɛ́ ɖu gbɛ mɛ mɔ̌ ǎ, lě nǔ ɔ́ ɖe gbɔn bɔ é dó ayǎ nú mǐ ɔ́, éyɛ́ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ é ɖu mariage sín nǔ ɖo Dubaï a? Nɛ̌ gbɔn é ma ná bló ɖo Bénin fí ǎ? Awǒvi ɖětɛ́ ka nyí élɔ́? Abǐ Lucifer ɔ́ ɖésú wɛ sɔ́ agbaza ɖ'é mɛ mɛ. Lucifer wɛ sɔ́ agbaza ɖo mɛ lɔ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ é hú gǎn mǐ. Merci, dada. Oui, maman. Xó ɔ́ nɛ́ mi ɖɔ nɛ́ mɛ. Xó ɔ́ nɛ́ mi ɖɔ nɛ́. Un ka ɖo gbɛ mɛ mɛ. Gbɛtɔ́ ná sauver adɔgo tɔn, bó ná ba mɛ ɖěvo sín kú a? Bɔ adɔgo towe ka sauver a ɖe, adɔgo ɖagbe ɖé sauver a ɖe a? Kú towe sauver wɛ a ɖe. Yě mɛ e ɖo adɔgo sauver wɛ ɖo Vicentia gɔ́n lɛ́ɛ, kú yětɔn sauver wɛ, kú yětɔn sín yɔdo kun yě ɖe mɛ. Yɔdo yě ɖésú tɔn lɛ́ɛ kun yě ɖe fínɛ́ bó ɖɔ mì ɖo Vicentia supporter wɛ mɛ. C'est des faux. C'est des faux. Azětɔ́ lɛ́ɛ tɔn tɛ nɔ lɛ́ ɖó akpɔ nú mì hú bǐ. Yě ɖo azě bó nɔ bɔ yě kpó é kpó ɖo réseau ɖokpó ɔ́ mɛ, bɔ yě nɔ zé mǐdɛɛ xomɛvɔnɔ lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ ɖɔ azětɔ́ lɛ́ɛ ɖo mi mɛ kpɔ́. Nǎ jínjɔ́n ayǐ. Un ɖo ɖiɖɔ wɛ mi jó azě dó. Azětɔ́ lɛ́ɛ mi ná jínjɔ́n ayǐ bó kpɔ́n mì nukún hɛ̌ hɛ̌ hɛ̌. Alors que hwi kpó yě kpó, hwɛ Vivi, hwi kpó yě kpó ɖo réseau ɖokpó ɔ́ mɛ. Ayi vǐ élɔ́, é táfú mì. É táfú mì bɔ ayǐhɔ́n gbɛ ná táfú i. Kéze ná táfú i bɔ zǎn ná táfú i. Nǔ e gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé ná táfú i. Hweyivɔ́ ná kan nǔ byɔ́ ɛ, zǎn ná kan byɔ́ ɛ, kéze ná kan byɔ́ ɛ. Nǔ baɖabaɖa azětɔ́vú. Vicentia yo nǔgbígbá la gaka bó ɖó gogo, gogo sláslá. Nukúnkpá fyɔ́fyɔ́. Dada Florence, audio towe lɔ, é wɛ xa un ɖe, un se fó lɔ ǎ. É ɖo hun ba wɛ hǔn ní cyán ɖo fítɛ́. Mɛ e kpo ɖo nukɔn dɔ̌n lɛ́ɛ ní ya cyán sín mɛ. Nǔgbó wɛ sín, mi mɔ ɖě ɖo vodún dó yě wɛ din ǎ é. Yě wɛ yí gbe ná bó kpo ɖo nukɔn tɔn bɔ é ɖo vodún dó yě wɛ hǔn. Yě ɖo obligé bó ná yí sín. Yě ba wɛ hǔn. Mi wá mɔ nukún jɛ nǔ ɔ́ mɛ bɔ é hwɛ ma mɔ̌ ǎ, bɔ gbɛtɔ́ ta nabí ɖé bó ɖo awǒvi wɛ mi lɛ́ kɔ ɔ́. A ma ná se a, a ɖó ayixa towe ba ná bló analyse a? Yě kpo ɖo cérémonie bló wɛ bó kpo ɖo nǔ lɛ́ɛ bló wɛ bɔ un kpɔ́n yě káká. É ɖo hun ba wɛ hǔn ní ya cyán ɖo nǔ e kpo ɖo nukɔn lɛ́ɛ mɛ jɛ́n ka ná lɛ́ cyán ɖe, bɔ é ka cí cyán ɖ'é mɛ sín. Sín hwenu mǐdɛɛ lɛ́ kɔ din ɔ́, mi kpɔ́n mɛ nabí e ko kú ɖo nǔ ɔ́ mɛ é. É cí cyán sín mɛ wɛ hǔn. Audio towe lɔ wɛ mɔ bɔ un ɖɔ má ta alɔ jí bó lɛ́ ɖɔ xó ɔ́ d'é jí xá we. Merci. Vicentia. Mawu ɔ́, éyɛ́ nɔ to nǔ bɔ gbɛtɔ́ nɔ sɛ wɛ a? Mawu ɔ́ nɔ proposer bɔ gbɛtɔ́ nɔ disposer wɛ abǐ gbɛtɔ́ nɔ proposer bɔ Mawu nɔ disposer? Nɛ̌ ɖɔ gbɔn wɛ a ka ɖe? A lɛ́ ɖɔ ɖo fí din ɔ́ jí mɛ lé è nɔ sɛ Mawu sín tito mɛ. Nɛ̌ è nɔ sɛ Mawu sín tito mɛ gbɔn? Mawu wɛ nɔ to nǔ dó así, gbɛtɔ́ nɔ to nǔ dó así nú Mawu abǐ Mawu wɛ nɔ to nǔ dó así nú gbɛtɔ́ ní ɖɔ a ka ɖe? Abǐ a kɔn sɔ́ lɛ́ contrôler nǔ e ɖɔ a ɖe ɔ́, a sɔ́ lɛ́ contrôler ǎ é? Akwɛ́ ɔ́ jɛ́n dó ta ɖu we sɔ mɔ̌ bɔ xó e a nɔ ɖɔ lɛ́ɛ ɖěbǔ ɔ́, a sɔ́ nɔ bló analyse tɔn ɖěbǔ cóbó nɔ ɖɔ ǎ é? Nɛ̌ Mawu ka ná ɖó tito mɛ bɔ gbɛtɔ́ ka ná wá hɛn gblé gbɔn? Gbɛtɔ́ wɛ ɖó Mawu ɔ́ a, abǐ Mawu ɔ́ wɛ ɖó gbɛtɔ́? Vicentia. Có. Bó kɛnklɛ́n bó byɔ́ hwiɖée mɛ bó. Kɛnklɛ́n bó byɔ́ hwiɖée mɛ bó. Asia. Nǔkplɔ́nví wɛ un ɖe, parce que tɔ́ towe wɛ un nyí. Je suis ton père. Tɔ́ towe wɛ un nyí. Nǔzɔn ɖɔ un nyí tɔ́ towe ɔ́, ní nyɛ ná lɛ́n ɖo vǐ nyɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, mɛ nabí mɛ a ka ɖe din? Mɛ ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ mɛ wɛ a ɖe ɖo vǐ ce lɛ́ɛ mɛ. Mɛ ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ mɛ wɛ a ɖe, tɔ́ towe wɛ un nyí. Hǔn par conséquent, un hɛn ná kplɔ́n nǔ we. Mawu, gbɛtɔ́ nɔ to nǔ dó así nú Mawu ǎ. Mawu wɛ nɔ to nǔ dó así nú gbɛtɔ́. Mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sixú ɖó titomɛ mǐtɔn ɔ́, Mawu ɔ́ hɛn gblé bó tunwun ɖɔ é kún nyɔ́ nú mǐ ó. Amɔ̌ Mawu ná ɖó titomɛ tɔn, gbɛtɔ́ ná hɛn gblé ǎ. On dit l'homme propose et Dieu dispose, mɔ̌ wɛ è ɖɔ. Ma zé nǔ ɔ́ húzú agɔ ó, Asia. Asia vǐ ce. É nyɔ́, ní zán ɖe. Kɔ́kɔ́kɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, mi fɔ́n ganjí a? Mi dɔ́ kpɛɖé a? Nǔ e ka kanbyɔ́ nyɛ ɔ́, nǔ e un ka kanbyɔ́ Vivi ɔ́, a ɖɔ hú mɔ̌ to mɛ fí. Ɖɔ è ní ma tɛ́ sɔ́ ylɔ́ émí ɖɔ dǎgbó lɔ ɔ́, hwɛ ɖésú jɛ́n a sa vo nú yě. Étɛ́ akwɛ́ ba jɛ́n a ɖe, ɖó è ma ná we ǎ, a sixú ɖu ǎ. É ɖe wɛ nɔ ná we ba nɔ ɖu, ɖó a nyɔ́ nǔ ɖě wa ɖo gbɛ towe mɛ ǎ. A wa azɔ̌ ɖě kpɔ́n ǎ. A jǒ nɔ towe dó bónú ní nɔ gbɛ bónú kplɔ́n we có a fyɔ́n kɔ tɔn bó hu i ǎ. Hɛ̌n? Ntɛ́ ka nyí mɔ̌, forcé wɛ a? A yí caki 6 ɖě, a bló amǐsa ǎ, bɔ è nǎ lɛ́ sú 3000 ɖě. Étɛ́ ka akwɛ́ ɔ́, lifi tɔn a nɔ ɖi bó nɔ ɖu a? Abǐ nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí, abǐ bǒ wa kpé mi ɖe ɔ́, mi ɖɛ ɖésú mi bló effort bó ba akwɛ́ mitɔn bó. Hɛ̌n? Mi ná yí mɛ lɛ́ɛ sín kwɛ́, bó kɔn lɛ́ ɖo bǒ wa wɛ bó nɔ ɖo yě lúlú wɛ. Bɔ mɛ lɛ́ɛ tó ka ɖo fínfɔ́n wɛ, yě ɖo kwɛ́ ǎ. Fí e è nɔ nya kwɛ́ gbɔn lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ bǐ ko tunwun yě. Bó tunwun ɖɔ mǐ nya kwɛ́ nú yě kún sɔ́ ná mɔ bó sú lé, mɛ ɖó kɛ́si xó ɖě a ɖɔ, a nǎ yě kwɛ́ ǎ, sín xwe mɔ̌kpán. Kɛ́si ɖokpó, akwɛ́ nabí ka ɖo kɛ́si ɔ́ mɛ sɔ mɔ̌ bɔ é ka bló cérémonie sɔ, a bló cérémonie káká bɔ mɛ ɔ́ ná lɛ́ kú bó jó kɛ́si ɔ́ dó wɛ a? A nɔ lin tamɛ kpɔ́n ǎ é? A nɔ sɔ́ mɛ lɛ́ɛ bɔ dó hwiɖée wɛ ɖɔ kanjɔ ɖě ɖo émí wɛ wɛ ɖo yě wa, amɔ̌ hwɛ towe jɔ wɛ nyí kanjɔ towe ɔ́, é nyí gbɛtɔ́ sín kanjɔ ǎ. É nyí gbɛtɔ́ sín kanjɔ ǎ, ɖó a ko nyí vǐ gblégblé. Kanjɔ e ɖo lan towe mɛ ɔ́, è sixá ǎ, maxa maxa wɛ. Alɛ aze gǎn ɖě a nyɔ́, é wɛ ɖo fúfú wɛ. Nǔtɛ́ ka nyí mɔ̌? Ba jɔ mɛ lɛ́ɛ dó ǎ. Ah, xó towe wá gbɛ́gbɛ́ mɛ Vivi ée o. É wá gbɛ́gbɛ́. Din ɔ́, Matíe ɔ́ yɛ yi wɛ, bɔ hwɛ ɖo kwɛ́ ba wɛ bó ɖo kwɛ́ bɛ́ sɛ́ dó wɛ, bɔ éyɛ́ ɖo bǔ ɔ́ wa wɛ. É ka ná flí jɛ mɛ bǐ jí. Kpɛ́ Mawu tɔn, kpɛ́ Mawu Yɛsinsɛn, kpɛ́ Maria ɖě ɖo mǐ mɛ bǐ ɔ́, bǔ ɔ́ mi bló káká é ná nɔ flí jɛ mi jí wɛ, nyɛ ɖɔ mɔ̌ nú mi. Jǐ ma kplɔ́n, agalɛtɔ́, a wó ba nǔ ɖě bó wá sín bó jó mɛ lɛ́ɛ dó bó forcé è nɔ sɛn Mawu a? Ah, è nɔ ɖɔ forcé wǎ ɖó kwɛ́ a? É mɔ ɖɔ mɔ̌ nɛ́. Éo, è nɔ ɖɔ forcé wǎ ɖó kwɛ́ ǎ. Pourquoi? Ba ka ma jó mɛ lɛ́ɛ dó ǎ. Madame Gomez, é ná cɛ nú mi káká mɛ, é ná cɛ nú mi kúdó xó. Jibitiɖutɔ́ lɛ́ɛ wɛ kpo ɖo Vicentia sín agodo. Jibitiɖutɔ́ nǔ baɖabaɖa nǔɖé go tegbe ma ba ná fɔ́n sín amlɔ mɛ gbeɖé bó ná wa nǔɖé ɖo gbɛ yětɔn mɛ ǎ. Yě wɛ jɛ Vicentia sín agodo ma lɛ́ kɔ ma lɛ́. Mi tɛ vo mɛ, kan tún nú gbɛtɔ́ mɛ. Awo có. Nukún tɛ́ un ka myɔ mɔ̌? Nukún myɔmyɔ ɖě tɛ́ mɛ un ka nɔ sín 2013 káká wá jɛ 2021 sín fin encore. Bó wá ɖo 22 ɔ́ mɛ byɔ́ wɛ din kpódó awǎjijɛ kpó. Nukún tɛ́ un myɔ? Nukún tɛ́ un sú? Fí e ka zé nukún ce dó? Oh non, Mawu, gbɛtɔ́ jǐ a? Gbɛtɔ́ jǐ a? Bɔ è gosín mɛ din bɔ awǎjijɛ, nǔkíko. Gbɛmɛ tɔn húzú, gbɛmɛ tɔn ɖyɔ́, Madame Gomez, nyɛ ɖɔ mi ɖe doucement mɔ̌ a? Bɔ nǔ nɛ́ lɛ́ɛ yi jɛ ma bo ɖɔ mí kún wá lɛ́ kɔ gbeɖé kpɔ́n fí e kú dó, fí e vɔ ɖɔ jɛ mi avɔ ɖó tolí, nǔ baɖabaɖa wɛ é ɖe nyɔ́. Awǒvi kɔ́ jí ɖo fínɛ́, Madame Gomez, mǐ yi tɛnmɛ tɛnmɛ mǐtɔn mǐtɔn mɛ, é jɛ́n nɛ́ a ɖɔ din nɛ́ mɛ. Mǐ mɛ yi ɖi nǔ bó nyí Mawu ví kɔ xé bó ma sɔ́ kpɔ́n gǔdo, ma yi gbɔ é kpá mɛ, ma yi bo kɔ́ nɔ ɖe xwé, ma wa nǔ ɖěbǔ gɔ́ ná Vicentia wǒ rien lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ a ɖo souffrance mɛ égbé. Mǐ kɛ́ɖɛ́ wɛ a ɖo souffrance mɛ. Mǐ kɛ́ɖɛ́ lɛ́ɛ ɖo vo. Bɔ mǐdɛɛ sín wǔvɛ́ wɛ sukpɔ́ tawun ɖo awǒvi kɔ́ jí. Mǐ wɛ mɔ souffrance gbɛmɛ tɔn bǐ ɖo dɔ̌n. Mais yě mɛ e ɖo jibiti ɖu wɛ bó tunwun ɖɔ jɛ é kún nyí Mawu ɖe gbe wú bɔ yě ɖo réseau ɖokpó ɔ́ mɛ bɔ yě tunwun yěɖée lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖó fínɛ́ kpo mɔ nɔ ɖo amali ɖó ta mɛ, mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖo Mawu, Mawu Jezu, Jezu ɖɔ wɛ. Dǎgbó, o dǎgbó, o fofó Jezu, kétékété è nɔ lɛ́ ylɔ́ mɛ. Fofó Jezu tɔn nɔ ylɔ́ mɛ. Ylɔ́ mɛ nyínyɔ́. È táfú mǐ pour la forme. Mi ma kɛ nu ó. Mi jó yě dó. Yě ní kpo ɖo agbɔ̌n nɔ. Dǎgbó ɖésú a. Mawu agbó gbligbli a. Sɛmɛ ɖo ɔ́ ɖɔ a ɖe bɔ a. Mǐ ɖo fí. Mɛ ɖé ko nyí sɛmɛ ɖo ɔ́, zɛn ɖe hú zɛn ɔ́ tɔ nu è nɔ mɔ ɖe. Zaan ɖé, Madame Gomez din wɛ mɔ ojó mitɔn nɔ ma yi gbe ɖo gbe mɛ nú mi. É ná cɛ nú mi. Mi vɛ́ jó yě dó. Yě nɔ kɔn káká. Mǐdɛɛ mǐ wó mɔ gbɛ mɛ. Ah, mǐ ko mɔ ANC bó mɔ gbɛ sɔ́. É ná cɛ nú mɛ e hun ANC ɔ́, é ná cɛ nú mɛ e ɖo alɔ sín alɔ ɖó kpɔ́ bó ɖo azɔ̌ wa ɖo ANC ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé, un dó gbe ná ɖokpó, é ná cɛ nú yě. Parce que é zɔ́n bɔ to ɔ́ bǐ hun nukún. Mɛ e ɖo amudɔ̌ mɛ, mǐ mɛ e sɔ́ ɖo amudɔ̌ mɛ, Vicentia bɛ́ ɖo amudɔ̌ mɛ lɛ́ɛ, amudɔ̌ vún ɔ́ mɛ bǐ mǐ mɔ nukúnnú. Mɛ e amudɔ̌ vún sín yě wú có yě lɛ́ gbɛ́ mì kún wá mɔ nukúnnú ɖɔ gbɔ̌ ɔ́ sín alɔ jí jɛ́n mì ná nɔ ká bó kú lɛ́ɛ ɔ́, yě ní yi vɔ́ d'é mɛ kpó é kpó. Mais c'est que si Madame Gomez, Vicentia ná kú é ɖokpónɔ ǎ, é ná mɔ mɛɖé dandan gɔ́ nú é ɖé. Mɛ e ná cyán, mɛ e kpó é kpó ná yi lɛ́ɛ cyán wɛ ɖe. Yě wɛ kpo dɔ̌n. Papa xóxó ɖé lɛ́ɛ ná ɖo gblǒ ɖɔ ɖó kan jí ɖɔ jí mɛ ɖaxó ɖě ɔ́ tunwun ɖě wa é ɖe mɛ. É tunwun ɖɔ jí è ɖɔ sɔ́ xó ɔ́ ɖó ANC mɛ sín. É tunwun ɖɔ jí ANC ɔ́, é ɖo fínɛ́ bónú émí ɖɔ xó ɖé ɔ́, è nɔ sɛn fɛ́ có ɖo ɖiɖɔ wɛ hǔn. Mɛ ɖaxó ɖě ɔ́, yě tunwun ɖě ɖɔ é ɖe ɔ́, papa xóxó kplɔ́n tɛ́ mɛ nɛ́ ná ná vǐ tɔn kpó asi tɔn kpó ɖo xwé gbe. Amɔ̌ ɖɔ papa yɛyinɔ nyí mɛ énɛ́ din ǎ é. Madame Gomez, é yi zan ɖé towe. Énɛ́, mi clɛ́ mi, un lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ ɖokpó ɔ́ wá dó gɔ́. É ná cɛ ná mɛ e dó xó ɖɔ sín tán ɖé mɛ gbɔn lɛ́ɛ bó dó xó ɖɔ dó Vicentia sín audio élɔ́ wú. Oui, din nyɛ jló ná kan xó ɖokpó se mi, bɔ mɛxó nǔnywɛ́tɔ́ e to fí lɛ́ɛ, Monsieur Akplɔ, un ná ylɔ́ mɛ ɔ́, nǎ jó mɛɖé lɛ́ɛ dó bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ka to vraiment important. Un jló ná kanbyɔ́ ɖɔ est-ce que Vicentia sín nu dó e dó vǐ fidèle tɔn lɛ́ɛ ɖe ɔ́, est-ce que nǔ énɛ́ ɔ́, é ná ɖi to yě wú abǐ é ma ɖi to yě wú. Donc, ní mɛxó e to fí lɛ́ɛ abǐ mɛ e ka nyí jeune bó ka lɛ́ vɔ́ mɔ nukúnnú jɛ mɛ, yě sigan tínmɛ nú mì ɔ́, é ná víví nú mì. Nǔ ɔ́ nɛ́, Vicentia, elle aussi, elle est en train de voir déjà sa fin. Quand tu vas au marché, ou bien c'est une activité que tu fais, et cette activité chute, ça chute, il y a de mévente. Vous voyez, c'est comme ça. Il y a d'inactivité. C'est comme ça. Lɛ̌nkpɔ́n nɔ wá, bɔ yě nɔ jɛ lɛ̌blánú sín nǔ wa jí. Vicentia est déjà à sa fin. Ɖɛ mǐ ná xo, bó ná byɔ́ Mawu ajalɔ̌nlɔn. Mawu e sín nyǐkɔ wɛ é yí. É yí nyǐkɔ étɔn bó wa ɖagbe ǎ. Nyǐkɔ étɔn wɛ é yí bó dó hɛn togun Mawu tɔn gblé. É hu togun, é hu Mawu ví lɛ́ɛ, é hɛn nǔ mɛ lɛ́ɛ tɔn gblé, é zé mɛ lɛ́ɛ dó lɛ̌nkpɔ́n mɛ, é zé mɛ lɛ́ɛ dó oya mɛ. Mawu ajalɔ̌nlɔn ní kɛnklɛ́n bó yí nyǐkɔ étɔn sín asi tɔn. Nǔ e mǐ ná byɔ́ Mawu to ganxixo élɔ́ mɛ nɛ́, bónú Mawu ajalɔ̌nlɔn, Mawu sín nyǐkɔ e mǐ nɔ se bó nyí Mawu de Moïse, Mawu d'Abraham, Mawu de Jacob, Mawu nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ lɛ́ɛ tɔn. Bɔ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, yě wa nyla ɖé ǎ, ɖagbe wɛ yě wa. Mɛ e ná zé éɖée jó, é zé éɖée jó bɔ yě hu i, ɖó yě ɖi nǔ bó tunwun ɖɔ Mawu tíin, ajalɔ̌nlɔn tíin, bɔ yě hu mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó Mawu énɛ́ ɔ́ sín tamɛ. Mawu ɖokpó ɔ́ sín tamɛ wɛ togun tɔn lɛ́ɛ mɔ awǒfiɛsa tɛnmɛ tɛnmɛ ɖe. Ní kɛnklɛ́n bó yí nyǐkɔ étɔn sín Vicentia sí, bó ɖe susu tɔn xlɛ́ gbɛ lɔ bǐ sésé, bó ɖe susu tɔn xlɛ́ Béninois lɛ́ɛ, bó ɖe susu tɔn xlɛ́ mɛ e ná kpo, mɛ e to kpikpo din bó ná ɖɔ to sɔ ɖɔ émí ná wá nyí, émí ná zé nyǐkɔ étɔn bó ná dó wa nyla ná lɛ́ɛ. Ní Mawu ajalɔ̌nlɔn ní xɔ susu to nǔwiwa élɔ́ mɛ. É ma xɔ susu to nǔwiwa élɔ́ mɛ ǎ, é bló ɖɔ Vicentia to Mawu ní tɛgbɛ káká sɔ́ yi. Mawu Yɛsinsɛn, ɖe hwɛɖée xlɛ́ Vicentia. Mawu Yɛsinsɛn, dó susu towe xlɛ́ gbɛ lɔ bǐ sésé. Mawu Yɛsinsɛn, a kpé nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé wú, a kpé nǔ wú bɔ nǔ ɖěbǔ ma gló we to hwe élɔ́ glɔ́, bónú susu towe ɔ́ ní tíin to nǔwiwa lɛ́ɛ bǐ sésé mɛ. Bonjour, bonjour na mi ɖo ANC sín agbasá. Bonjour na mɛ bǐ sésé. Un dó gbe gǎn ɖě mɛ ɖo gbɛ sí kpacɛ nú ANC lɛ́ɛ bǐ sésé. Bó dó gbe ná mɛ e ɖo xó ɖɔ lɛ́ɛ bǐ sésé, mɛ e ɖo alɔ dó xó lɛ́ɛ bó ɖɔ ɖo ANC sín agbasá lɛ́ɛ bǐ sésé. Bó yí gbe dó gbe mɛ ná mɛ e kanbyɔ́ bó ɖɔ nǔɖé wɛ Vicentia ka ɖó dó fidèle tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ka ná wa ɖagbe nú yě a jí? É ná ɖi yě wú ǎ cé? É ná ɖi yě wú gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mawu Tɔ́ gbɛɖasinánɔ, nɔ mɛ Maria, nɔ ma ɖó kpodó, nɔ mavɔ mavɔ. Aklúnɔ mǐtɔn ɖě nyí ɖokpó géé ɔ́, mǐtɔn sín do káká jɛ din ɔ́ ná lɔn gbeɖé bɔ nu tɔn ná ɖi mɛ ɖěbǔ wú ǎ. Nyɛ mɛ ɖě ɖo fí bó ɖo xó ɖɔ din ɔ́, un yi Gbanamɛ kpɔ́n ǎ. Vǐ ce wɛ ɖo Gbanamɛ yi wɛ, bɔ vǐ ce bɔ un ji bó ji ya dó jǐ tɔn káká káká, bɔ é mɔ azɔn plusieurs fois bɔ azɔn é toli parfait dó bɔ azɔn bǐ gblé. Wěma ɖě é bló bǐ sésé gblé, asú ɖě da lɛ́ɛ asú gbɛ́, bɔ é ɖo flú bó yi wɛ bɔ un ɖo hinhɛn wɛ ɖó parfait wútu, Vicentia wútu. Nu tɔn ná ɖi wǔ tɔn ǎ. É má yɛ wɛ ji vǐ lɛ́ɛ nú mǐ nɛ́. É má ka yɛ wɛ ɖó mǐ nɛ́. É nyí tányi nɔ mǐtɔn ǎ. É ka nyí mɛ mǐtɔn ɖě, é nyí tɔ́ mǐtɔn, é nyí nɔ mǐtɔn ǎ. Nu tɔn ná ɖi mɛ ɖokpó gbeɖé kpɔ́n ǎ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé é ɖésú ná lɛ́ kɔ mɛ ná yi mɔ. Acɛ ɖě gba wɛ ɖe ɔ́, é ná sú axɔ́ ɖo hwe ɔ́ glɔ́. Acɛ ɖě gbɛ́ mǐ wɛ ɖe ɔ́, ayǐkúngban nya zé cyɔ́n avɔ ná. Nǔ e wa xá mǐ wɛ ɖe bó hɛn nǔ bǐ nyɛ gbé dó Benɛ́ to ta bǐ sésé wú, ayǐkúngban bǐ sésé gbɛ́ bǐ sésé wú ɔ́, kɔ́ wɛ ná zé cyɔ́n avɔ ná. É ná ji ya mɛ ná byɔ́ nǔ gbɔn ali jí ali jí ɔ́, mɛ bǐ ná ɖɔ mɛ nyí parfait ɔ́ ɖíe a, mɛ nyí parfait ɔ́ ɖíe a, mɔ̌ nya ɖɔ ta tɔn, hwɛ̌ có nǔ e kpo ná jɛ gǔdo tɔn. Mi kú dó azɔ̌, ANC ɔ́ nukɔn jɛ́n ná yi. É ná yi nukɔn tɛgbɛ ɖo Aklúnɔ sín acɛ mɛ. É ná yi nukɔn, nukɔnyiyi tɔn ná fun ahwan dó mɛ bǐ ta, bɔ nǔ bǐ ná yi ɖo linsin linsin. Fífónu wɛ ko yi. É sɔ́ kpo ɖě ǎ, é ko vɔ wɛ. É ko vɔ. Un dó kú nú mi, é yi zaanɖé. ANC lɛ́ lɛ́ kɔ wá ɖokpó. Ɖó un ɖo wodó lɛ́ɛ ɖótó wɛ bó wá jɛ fofó ɖé jí bɔ é kanbyɔ́ ɖɔ nu dó ɖěe Vicentia dó mɛ lɛ́ɛ ná wa azɔn a jí. Nǔ ɖě nyí nu dó ɔ́, nǔ e gbɛtɔ́ wa nú gbɛtɔ́ bɔ é vɛ́ wútu tɔn, bɔ é kɛ nu bó ɖɔ xó ɔ́, Mawu nɔ yí gbe ɖɔ é wɛ nu dó. Mɛ ɔ́ ɖó ná wa nǔ xá we dandan bɔ é ná vɛ́ nú we bɔ é nyí nǔ vívɛ́ bɔ é wa xá we hwɛ̌ có ma dó nu i. Mi zé kwɛ́ bó cérémonie bɔ un ɖó kwɛ́ ǎ. Un ko bló ká bɔ akwɛ́ ce bǐ ko vɔ. Bɔ afɔ nyɔ́ xuvɛ́ wɛ mɛ ɔ́ dɔ́ yi xɔ ayǐhɔ́ngbe kpó vǐ kpó gbe nɛ́ gbe bɔ é ɖo cerveau mɛ ɖě ná gbɔn vǐ ná ɖu nǔ ɔ́. Bɔ un lɛ́ zé akwɛ́ ɖěvo wá. A ɖɔ mì ɖo kwɛ́ ná bló mɛ lɛ́ɛ wɛ, è nǐ zé kwɛ́ mɛ bló kwɛ́ nú we. Bó yí akwɛ́ yětɔn bǐ vɔ. Bó lɛ́ kpo akwɛ́ byɔ́ yě. Bɔ mɛ lɛ́ɛ mɔ akwɛ́ ǎ, yě mɔ kwɛ́ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ ɖo wodó ce mɛ aglají mɛ ɖé. Nǔ énɛ́ ɖě ɖɔ ayɔlɛ́ ɔ́ ɖɔ xó ɖé aɖǎ kpa ɖɛ kpi. É kpi wɛ cɛ yě hǔn, kpi ɔ́ ko lɛ́ kɔ bó yi mɔ ɛ. Ɖó étɛ́ nyí ɖɔ a nɔ wa bǒ, mǐ ní ɖɔ má ná mɛ exemple ɖokpó, bɔ a ɖǒ nǔɖé e ylɔ́ kpe ɔ́, bɔ a nɔ cé kpe dó nǔ bɔ é nɔ wa azɔ̌. Cóbɔ a nǎ cé kpe nǔ ɖě bɔ nǔ ná wa azɔ̌ ɔ́, nǔ ɔ́ ɖó ná cɛ we hwɛ̌, cóbɔ kpe ɔ́ ná wa azɔ̌. Un ɖó kpe din bɔ un hɛn ná cɛ́ dó atín bɔ atín ná fyɔ́ ɖo même jour. Kpɔ́n dó ná mi wɛ un ɖe. A ɖɔ mɔ̌ ɖɔ atín élɔ́ fyɔ́, atín ná fyɔ́ a? Hǔn a ɖo obligé bó ná zé xó agbǐn mɔ̌ bó zé ɖó asá tɔn ɖɔ cɔ́ atín élɔ́, cɔ́ agbǐn élɔ́ nú mì ní má yi ó. Agbǐn élɔ́ yi ɔ́ ní un wá ɖɔ nǔ nú we ɔ́, nǔ ɔ́ ɖó ná cɛ. A ka tlɔ́n jɛ mì sín agbǐn ɖó fínɛ́, agbǐn ɔ́ ɖó ná yi nǔgbó. Hwenu a wá ba agbǐn bó ná atín ɖɔ agbǐn ɔ́ yi nǔgbó. É nyɔ́ nú bó cí lě. Ní ɖɔ a ma mɛ ɔ́ ma wa nǔ ɖě nyi do nú bɔ a cé kpe a dó nu nyɔ́ nu a lɛ́ kɔ bó ná mɔ we wɛ. Vicentia sín xó ɔ́ nɛ́. Bɔ é xlɛ́ Beninois lɛ́ɛ bǐ, gbɛ ɔ́ bǐ ɖɔ mì kún nyí Mawu ɖě ó. É ɖo xixlɛ́ ahwan gbɔn ɖɔ nyí Mawu wá, é ɖo ɖiɖɔ ahwan xó tɔn ɖiɖɔ lɛ́ɛ mɛ. Mɛ ɖésú nǔ ɔ́ gbɛ́ wɛ. Mawu ɖě ɖo Jezu ɖě wá kú ɖo mǐ tamɛ fí bó ji ya ɖo mǐ tamɛ bó kú ɔ́, é lɛ́ Jezu ná lɛ́ wá dó nu gbɛtɔ́ ɖě sín ya ɖě e dó n'i hwenɛ́nu ká bɔ é ɖésú ɖɔ tɔ́ mítɔn ní sɔ́ hwɛ kɛ é, é kún tunwun nǔ e wa é ɖe é ó. Hwenɛ́nu wɛ Jezu ɖó ná dó nu mɛ ɖo hwenɛ́nu cóbɔ é ɖɔ gbeɖé mɔ tɔ́ ce nǔ e wa é ɖe ɔ́, yě tunwun ǎ, sɔ́ kɛ é. Bɔ Jezu nɛ́ wɛ ɖo agbɛ́ta mɛ din bó nɔ dó nu mɛ. Vicentia, nǔ ɖě a ɖɔ, nu énɛ́ ɖě a dó ɔ́, énɛ́ wɛ ɖe xwe tokpo bǐ. Bɔ azǎn towe ko vɔ. Zǎn towe nǔ xyá wɛ nyí ɖo Mawu nǔgbó ɔ́ gɔ́n. Un yí gbe nú fofó ɖɔ jí mɛ ɖé, nu ɖě e dó yě ɔ́ zéro, é kún é sixú wa azɔ̌ ǎ. É kpɛn vǐ towe ɖě a ji ní xo towe mɛ bɔ é wa nǔ ɖě nú we ǎ kpowun bɔ a nɔ han tokpo ná zé vǐ ná nyɔ́ nú we ǎ. A nǎ yi nukɔn ǎ, vǐ énɛ́ wɛ ná hɛn we sɔ. É wɛ ná ná nǔɖuɖu sɔ, ɖó é cɛ we, nǔ ɖě ná wa nú Mawu ná yí ɖɛ énɛ́ ɖɔ jí mɛ ɖé tɔ́, é cɛ tɔ́ tɔn, é wa ǎ bɔ a ɖɔ mɔ̌, é wɔ nɔ tɔn wɛ, bɔ nɔ tɔn vǐ ɔ́ wa nǔ ǎ bɔ é zé vɛ̌ ná bó ɖɔ mɔ̌ ná n'i ɔ́, zéro, é ná wa azɔ̌ ǎ. Donc fofó xó ɔ́ nɛ́. Nu dó nɛ́ ɖě dó vǐ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě dó mɛ tɔn, ɖě dó ahwan tɔn, ɖě kpo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ kpo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, bǐ ná lɛ́ kɔ wá mɔ ɛ. Ɖó mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ kpo dɔ̌n. Mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ kpo dɔ̌n, bɔ nǔ ɔ́ xomɛ jɛ́n mǐ ná jí dó kpo, mɛ ná gbɔ ɖo ɖɛ mɛ ná yě kpowun. Vicentia, mǐ sɔ́ si ɖɔ é lú yě ǎ mɛ. Éeǒ, mǐ ní lin tamɛ ganjí, é mɛ lúlú wɛ ǎ mɛ. Kwɛ́ ɔ́, kwɛ́ fɔnlínnɔ ajotɔ́ lɛ́ɛ wɛ kpo ɖo dɔ̌n. Kwɛ́ ba yě kpo ɖe mɛ, ɖó yě ko bló ká bɔ yě mɔ ɖɔ mǐ bló kpɛɖé din ɔ́, mǐ ná yí kwɛ́, mǐ bló kpɛɖé din ɔ́, mǐ ná yí kwɛ́, bɔ énɛ́ wɛ é zé ɖó te. Ní ɖɔ Vicentia ɖɔ égbé din, bó ɖɔ mɛ ɖé ma sɔ́ ɖó nukún kwɛ́ wú ɔ́, mi ná mɔ yě mɛ bǐ ná lɛ́ kɔ. Kadinú tɔn ɖě kpo ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ, c'est des bandits bien habillés. Mɔ̌sɛ tɔn ɖě ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ, bandit wɛ nyí yě mɛ bǐ. Nǔɖé mɛ ná ba bó ná wa tɔ́ lɛ́ɛ, mi kpɔ́n yě mɛ ɖě ɖo dɔ̌n din bó ɖo cardinal nyí, bó ɖo mɔ̌sɛ nyí, bó ɖo prêtre nyí, ɖěbǔ ɖó azɔ̌ ɖě bó nɔ wa ǎ. È tunwun ɖɔ émí nɔ fínɛ́ din bó ɖo énɛ́ bló ɔ́, émí ná ɖo cɛ́nji kpɛɖé kpɛɖé. Prêtre ɖé lɛ́ɛ ɖe din ɖě mɛ lɛ́ɛ bǐ ma sɔ́ ɖo cérémonie bló wɛ ganjí ǎ. Kwɛ́ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ yědɛɛ ɖésú ná nɔ cí jí. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ é ɖo tíntɔ́n nú yědɛɛ wɛ gan élɔ́ mɛ. Donc Vicentia a raison. C'est que Vicentia, mɛ e ɖo yɛhwenɔgán cardinal, monseigneur, prêtre ɖě kpo ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wɛ ɖo nǔ ɔ́ bǐ bló wɛ. Mɛ e kpo ɖo fínɛ́, ajotɔ́ yě mɛ bǐ o, gain facile. É ba yě mɛ bǐ ɖe, nǔ fata é ba yě ɖe, bó ɖo fínɛ́ bɔ fidèle lɛ́ɛ yě tunwun ǎ. Bɔ yě ɖésú ɔ́, yě ɖo comme yě ɖésú wɛ ɖo nǔ fata ba wɛ ɔ́, yě kpo ɖo fínɛ́. C'est que nyɛ sɔ́ ján sa vo nú yě mɛ ɖěbǔ ǎ quoi. Nɛ̌ é ná gbɔn bɔ Vicentia, c'est que nyɛ sɔ́ ján sa vo nú mɛ tí ǎ. Yě mɛ ɖě dɔn lɛ́ɛ ajo, a nyí gbɛtɔ́ bɔ ajo nukún ɖo ta towe wú ɔ́, nǔ ɖě mɛ jɛ́n è nɔ byɔ́ nɛ́. Ajo nukún wɛ ɖo ta yětɔn wú ɖo dɔ̌n. Fó Narcisse, nyí mǐ ɖo tó towe lɔ ɖɔ wɛ fí, bɔ nǔ e bló è ka ɖe ɖo dɔ̌n ɔ́, ɖokpó sɔ́ Mawu su ǎ, bɔ è yí gbe bó bǐ bló wɛ. Mǐ ɖo yɛhwe xa ɛ ɖɔ è ní kɛnklɛ́n bó wá yi, ɖɔ nǔɖé kún ɖo fínɛ́ ó, ɖɔ lǐndɔ̌n yětɔn ɔ́, é ɖo kpɛká mɛ, bɔ è se ǎ bónú yě syɛ́n ta bó kpo bǐ bló wɛ ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ jɛ mɛ ɖé, Vicentia nɔ lú mɛ bɔ è nɔ tunwun nǔ e wa é ɖe ɔ́ ǎ. Amɔ̌ nǔ e byɔ́ mɛ wú, nǔ wiwi mɛ mɔ̌, bó nyí nǔ kwíji kwíji mɔ̌, bó byɔ́ fɔn nú mɛ, fɔn nú mɛ, fɔn nú e ma sɔ́ gbɛ ɔ́ su ǎ mɛ ɔ́, ils en sont pour quelque chose aussi. Yě nyí nǔwiwiwatɔ́ cóbó mɔ Vicentia. Yě ko nyí nǔwiwiwatɔ́ cóbó mɔ ɛ. Mɛ gěgé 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 yětɔn ko nyí bǒwatɔ́, bó kpligídíwatɔ́, bɔ nǔ e Vicentia bǐ bló wɛ bó zǐnzɔ́n yě égbé din lɛ́ɛ ɔ́, é kpácá yě ǎ. Lě nyɛ mɔ nǔ ɔ́ gbɔn ɔ́ nɛ́. Ɖó nǔɖé lɛ́ɛ ɖó ná kpácá mɛ, lǐndɔ̌n mɛtɔn ɖó ná gbɛ́ nǔɖé lɛ́ɛ. Lǐndɔ̌n yětɔn ma gbɛ́ ǎ hǔn, heelú nɛ́. Bonjour ma sœur. Nyɛ mi fɔ́n, mi fɔ́n ganjí a? Yě ma ɖó kwɛ́ bó ná zé sɔ́ n'i nɛ́. Hein? Bó nú dó yě wɛ. Yě ba ná zé n'i o, yě ba wɔn. Ils veulent bien aller lui donner ça. Mais yě sɔ́ ɖó ǎ quoi. Et elle ne veut pas comprendre que yě kún sɔ́ ɖó ó. Hein? Ó yí kwɛ́ ɔ́ bǐ ɖo yě sí. Elle a tout ramassé déjà. Hein? Yě ma gɔn ma mɔ mì nɛ́, yě nɔ mɔ mì hǔn, bó nɔ byɔ́ mì kwɛ́ hǔn. Hein? Bó ná zé jó n'i hǔn mì. Comme ɖě yě nɔ yí tɛgbɛ bó ma nɔ zé wá ǎ. Hein? Comme ɖě yě nɔ yí bó ma nɔ zé wá ǎ. Mɛ ɖěbǔ sɔ́ ba ná zé nú yě ǎ. Mi mɔ ǎ é. Yě ɖo kwɛ́ ɔ́ ba wɛ hǔn, yě ɖo biba wɛ tawun, yě ɖo biba wɛ vǐvɛ́ vǐvɛ́ bó ná zé sɔ́ n'i. É ka ɖo mimɔ wɛ ǎ. Éyɛ́ jɛ́n ka ná, è ná zé ná wɛ, é ka sɔ́ ná mɔ wɛ ǎ. É ɖɔ gbɛtɔ́ 400 kabǐ 500 kpɔ é. Mais 500 lɛ́ɛ ɔ́, yě kpo, yě tɛ́ kpo ɖo dɔ̌n. C'est des gens qui ont été déjà dépourvus, yě sɔ́ ɖó nǔɖé ǎ. Ils sont juste là parce que yě vɔ́ kpo ɖo linlɛn ɖɔ é que é ná mɔ kwɛ́ nú émí. Kwɛ́ yětɔn wútu wɛ yě kpo ɖo te hǔn. Kwɛ́ yětɔn wútu wɛ yě kpo ɖo te, yě ma ɖo te ɖó nǔɖé wú ba wɛ nɛ́, kwɛ́ yětɔn kpo wútu wɛ yě kpo ɖo te. Wɛ zɔ́n bɔ nǔ ɖěbǔ ɖe ɖɔ é bó nɔ ɖɔ ní zé kwɛ́ sɔ́, è sɔ́ nɔ zé sɔ́ yi ǎ, bɔ sɔ́ é mɔ kwɛ́ kó sɔ́ nɔ yi wá ó. Kwɛ́ ɖé sɔ́ ja ǎ. Ɖě yí lɛ́ɛ ba wɛ é ɖe bó ná yí lɛ́ kɔ. É zɔ́n wɛ kpo ɖo te ɖo gɔ̌n tɔn. Oui, Fofo Divine, bonjour. Mi fɔ́n kɛ́ɖɛ́ a? É ma nyɔ́ nɛ́, fítɛ́ yě ján ba sín? Fítɛ́ wɛ yě ján ba sín? A ɖu bǐ sín mɛ lɛ́ɛ wú. A ko zé yě ɖo lele mɛ, bó ka lɛ́ wá ɖo gbe énɛ́ ɔ́ dó wɛ ɖo zǎnzǎn din. Xó ɔ́ nɛ́ mi ko ɖɔ nɛ́. Ényí yɛ jɛ́n è nǎ ba bó yi sɔ́ jó ná, yě ɖo nǎ mɔ wɛ a? Yě ná ba gbɔn aja, yě ná ba gbɔn ayɔ, yě ná ba gbɔn atínnu, yě ná ba gbɔn kantanu, yě ná mɔ gbeɖé ǎ. Amɔ̌ ní yě ná ba bó ná wa nǔ ɖo gbɛ yětɔn wú wɛ yě ná mɔ. Ní yě ná ba bó ná wa nǎ ɖo gbɛ yětɔn wú wɛ ɔ́, yě ná mɔ. Ah, é wa da nú, bɔ káká jɛ niveau élɔ́ din ɔ́, é wú tunwun ɖɔ émí hɛn nǔ gblé ǎ. É wú tunwun ɖɔ émí hɛn nǔ gblé ǎ. Yě lɔmɔ̌ é ɖo yiyi wɛ bó ɖo ɖiɖɔ wɛ nǎ ma ɖu, mi kɛnklɛ́n bó ná mì. Yě mɔ ɖɔ Vicentia hɛn gbɛ gblé nú émí ǎ. Bɔ é nɔ víví yě bɔ yě kpo ɖo te kpɔ́n étɛ́, kwɛ́ ɖě tɛ́, kwɛ́ nyinyɔ ɖě tɛ́. Fofó, é blá wǔ mɛ. Ní Vicentia hɛn gblé ɖo Benɛ́ wú, Benɛ́ to wɛ nyí élɔ́ ǎ mɛ. É hɛn nǔ gblé ɖo Benɛ́ to ɔ́ wú mɛ, é wɛ zɔ́n bɔ Benɛ́ to ɖo lě mɛ. Vicentia wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo xélu xélu ɖɔ wɛ ɖo to mɛ fí mɛ. Bɔ é wó tunwun bó ná lɛ́ lɛ́ kɔ ǎ mɛ. Wée mama, mi mɔ nǔ xá mì din ǎ é? Kpó nǔ élɔ́ lɛ́ɛ ɖě jijɔ kpó, Vicentia lɛ́ xweyǐgbe Dubaï bó ná yi célébrer fiançailles, é ná kpɛ́ ɛ kpɔ́n wɛ a? É má si kpɛ́ ɛ nɛ́. Ɖětɛ́ ɖu kpo nú yě bɔ è nǎ bɛ́ ní sɔ mɔ̌ bɔ é ná lɛ́ mɔ avion kwɛ́? Ɖětɛ́ ɖu kpo nú yě bɔ é ná lɛ́ mɔ kwɛ́ bó ná lɛ́ dó avion ní gbɛtɔ́ tɔn? Ɖětɛ́ wɛ é ɖu kpo nú yě bɔ è nǎ lɛ́ mɔ bó bɛ́ n'i, bɔ é ná lɛ́ zé bó fútú kpé ɖo Dubaï ɖi ɖě é bló gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́? É bló programme ɔ́ kpowun wɛ, é ná kpɛ ɛ ǎ. Énɛ́ ɔ́ tɔn, é ná kpɛ ɛ gbeɖé ǎ. Hun tɛ́ ɖo lanmɛ gbɔn n'i ɖ'ayǐ bɔ é má nyí kanlin hun wɛ ǎ? Hun ɖě lanmɛ gbɔn n'i ɔ́, kanlin hun wɛ ǎ é? É wɛ zɔ́n sín. É wɛ zɔ́n bɔ nǔwiwa tɔn bǐ nɔ hwɛ́n kanlin. Nǔwiwa tɔn bǐ nɔ hwɛ́n kanlin. Acɛ éyɛ́ tɔn nǔ gblɛlɛ ɖé wɛ. Nǔ gblɛlɛ bó ná fó gbeɖé ǎ. É hu hwɛ bó gba acɛ hú nǔɖé. É gba acɛ hú nǔɖé. É ná bló côté ɖěvo ɖó vivo mɛ bó ná zé mɛ ɖě ɖó wǔvɛ́ mɛ. Nǔ nyinyi e célébrer yě ɖe mariage ɖɔhun wá, é kpán é ɖo alɛ nu xá awǒvi wɛ. Bó ná yi célébrer fiançailles ɖo Dubaï. Wɔ vɛ́ wǔtu ce káká ɖě un se ɔ́, étɛ́. Vicentia kpo ɖo cerveau nyinyi élɔ́ mɛ a? Mama, nǔ yǎyá bló é ka ɖe ɖi programme mɛ. É ná nɔ nu gbeɖé ǎ, hǔn Mawu mǐtɔn dó amlɔ wɛ é ná nyí. É ná nɔ nu gbeɖé ǎ, é ná jɛ nu n'i kpɔ́n ǎ. Adigban ɖó wɛ ɖe. Ajotɔ́, é ná bló káká bɔ é ná nɔ réussir n'i ǎ. Ní xó ɖ'é wú bó kpɔ́n. Ɔ Dada Florencia, a nɔ ɖa nǔ nú yě kpowun. Éeǒ, voile ɔ́ kpo ɖo nukún jí nú yě kpɛɖé kpɛɖé, voile ɔ́ ma kɔn ɖo nukún ta nú yě nɛ́. Gbazé ɖě è blǒ ɔ́, é kpo ɖo tagba dó nú yě wɛ sín. Bɔ gbɛtɔ́ ka lɛ́ ɖo fínɛ́ bɔ nǔtí ɖo nǔ wa xá ɛ wɛ, é tunwun ganjí ɖɔ kún nyí Mawu ó, mais é ɖo te kpɔ́n kwɛ́ tɔn, bó ka gú ayixa tɔn ɖíe ma mɔ ɖɔ nǔɖé kún ɖo fínɛ́ ǎ é. Hǔn gbɛtɔ́ gěgé ɖo fínɛ́ bó ɖo te kpɔ́n kwɛ́. A mɔ ǎ é? Vraiment ní è nǎ nɔ kpɔ́n ɖó nǔ e è nɔ ɖɔ nú mɛ wútu ɔ́, xó jɛ́n ka wɛ mɛ. Hɛn? Xó élɔ́ Mawu jɛ́n ná hwlɛ́n mǐ mɛ, hwɛ towe jɔ ɖó suúlu. Oui, mama Hwɛgbo, un se xó mitɔn mɛ. Un se xó mitɔn mɛ. Din ɔ́, yě ná nɔ fínɛ́ ɖɔ kwɛ́ mitɔn e mi ná zán kún ná dɔn ó. Din ɔ́, mɛ̌ sí yě jló ná mɔ ɖe? Mɛ̌ wɛ jló ná sɔ́ nú yě? Mɛ e sí kwɛ́ mitɔn ma ja dɔn ɖe ǎ, mɛ fɔ́n tɛgbɛ ɖo kwɛ́ byɔ́ mi wɛ. Mɛ e sí kwɛ́ mitɔn ma ná dɔn ɖé wɛ ǎ, mɛ fɔ́n tɛgbɛ bo ɖo kwɛ́ byɔ́ mi wɛ. Bɔ è ɖɔ jɛ kwɛ́ mɛtɔn kún ná dɔn ó, dɔn é dɔn nɛ́ ǎ. Dɔn é dɔn nɛ́ ǎ. Bɔ é ná zé yě ɖɛ xóxó énɛ́ ɖó te bó ná nɔ ɖo yě zún wɛ mɔ̌. Xó wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ din a? Xó wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ din a? Nyɛ kpé mɛ ɖě sɔ yǎyá bó ɖɔ xó xá ɛ mɛ ɔ́ ɖɔ jɛ winnyá ɖu gbé mǐ ja ɖo ANC. Mɛ e ɖo ANC lɛ́ɛ mǐ bló mǐɖée ɖó bó ná ɖu winnyá zaanɖé din. Ɖɔ mɛ ɖaxó agbɔ̌n gbligbli. Mɔ̌ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ ɖaxó agbɔ̌n gbligbli xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe mɔ̌ a jí. Mǐ vɛ́ nɔ xwí mǐ ná ɖu winnyá zaanɖé din. ANC ɔ́ mǐ ná sɔ́ alɔví ɖó nu mɛ bɔ gbigba ná gló mǐ. Bɔ xomɛ e sín xó wɛ nyɛ ná sa vo ná lɛ́ɛ ná, é zun yě ganjí ǎ. Xó jɔ xó ɖɔ un ɖe mɛ. É zun yě ganjí ǎ, mɛ já ɖɔ nǔtí nú ɖě víví zun yě mɛ víví nyɛ wɛ mɛ. Vraiment, c'est que é víví nú mì káká bɔ ɖě tɛ víví nú mì gbɔn tɛ si jlɛ́ nú mì ǎ. Mama Lokosa ɖě víví nú mì, aho mama Hwɛgbo Poito, ɖě víví nú mì gbɔn tɛ si jlɛ́ bɔ mi tunwun ǎ. Mawu ɖíe. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín xó nya ɖɔ fí ɖě è jǎ mɔ kwɛ́ ɔ́ ɖe. Mɛ ɔ́ ɖésú fɔ́n tɛgbɛ bó ɖo kwɛ́ ɔ́ byɔ́ wɛ. Mɛ ɔ́ byɔ́ byɔ́ wɛ. Bɔ mi ɖo kwɛ́ mɔ wɛ, bɔ mɛ ɔ́ ɖo avǐ ya bó ɖo alě ná wɛ. Hǔn ya ɖɔ nukún mitɔn kún hun wɛ a? Mi ɖɔ voile e cyɔ́n dó nukún jí nú yě. Voile tɛ́ è cyɔ́n dó nukún jí nú yě, bó má cyɔ́n dó nukún jí nú mǐdɛɛ a? Mɛ bǐ jɛ́n nɔ nukún myɔ́myɔ́, nukún vívá, bó yi tɔ́n ɖo vǐ kɔ jí mɔ̌ ma. Mɛ e ná zɔn jlǒ tɔn ǎ, bó ná yi tɔ́n ɖo fínɛ́. Mɛ sín jlǒ wɛ yi fínɛ́. Yǎyá wɛ ǎ, bɔ mɛ bǐ jɛ́n è blǒ nǔ ɔ́ ná sí. Ani wɛ? Mi jó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó. Yě lɛ́ kpo ɖo gǔ fɔ́n wɛ. Mi mɔ yɛhwenɔ tɔn lɛ́ɛ gǔ e yě nɔ fínfɔ́n mɔ ɖo xó ɖɔ kpé wɛ a? Ɖó adɔ e ɖo xo yětɔn mɛ wútu. Bɔ dɔ̌n mi mɛ e ma ka ɖo kwɛ́ ɖě mɔ wɛ ǎ, bɔ mi ɖe wú kpá ɖé ɖe bó ɖo mɛ ɖě lɛ́ɛ ná wɛ kpɛɖé kpɛɖé bɔ gǎn ɖésú ɖo ɖuɖu wɛ ɔ́, mɛ ɔ́ nǔ e ɖɔ é akpá e dó nú mi sín xwe mɔ̌kpán ɖi ɔ́, mi mɔ ɖě gbeɖé a? È mɔ ɖěbǔ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ɖě tɛ́ mɛ ná ɖɔ din nɔ jɛ kwé mi byɔ́ awǒvi kɔ́ jí fínɛ́ mi e ɖɔ nǔ lě, víví ɖɔ lě bɔ mi mɔ ɖe jí é ɖe ǎ. Bɔ yě fɔ́n yě nɔ ɖo aglan é zun yě ganjí ǎ. É zun ganjí hú mɔ̌ ba nyɛ ɖe. Ná nɔ zán terme grossier, mɛɖé. É dagba. Hwi nyí enfant de rue ɔ́ cóbó ma tunwun ǎ. Amɔ̌ blǒ nú yě ganjí mɛ. Vivi a blǒ kpé káká káká, on lɛ́ vɔ́ flín yě kpo cérémonie azǎn tɔn mɛ tɔn. Après azǎn tɔn mɛ ɔ́, mɛ ná nɔ gbɛ bó ná ɖu kwɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ sín cérémonie ɔ́ ma wɔn ó mɛ. Lɛ̌ bló nú yě. Afín ɖa ɖɔ mɔ̌ ɖokpó ɖ'ayǐ a? Lɛ̌ bló nú yě, ma wɔn énɛ́ ɔ́ gbeɖé ó. Lɛ̌ bló nú yě gɔ́ ná se a? Kplá yě ganjí. Amɔ̌ tunwun ɖɔ Mawu wɛ émí, ɖɔ émí kún ná nɔ zán terme énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ó, mɛɖé. É dagba. Éeǒ, Mawu sín xó ɖiɖɔ nɛ́, hwɛ kwíji tawun. A kwíji dín, a ɖo grossier tawun. Mama Zinbote. Mawu se audio mitɔn pa papa ní cɛ, étɛ́ ó cɛ wɛ, ó cɛ wɛ. Mawu è nǎ mɔ cyɔ tɔn bo cyán alɔ ǎ, mɔ̌ wɛ hwɛ ná ɖu lan tɔn. Ɛ̌, ntɛ́ nyí mɔ̌? Ní cɛ papa yɛhwe a xa ɖi zǎnzǎn din ɔ́ kpé acɛ ní ɔ́, ó bǐ xwíí kó xwedó e. Bǐ xwíí kó xwe cá mɛ lɛ́ɛ ɖe ó. Ntí ɖo yě wa wɛ ɖó éyɛ́ ɖo yě táfú wɛ mɛ. É wɛ ɖo kwɛ́ amǐ se Akwɛ́ ɖě é ja, é ma ja ná yě kwɛ́ nɛ́, akwɛ́ ba é ɖe sín, akwɛ́ ba ɖo gǒ yětɔn mɛ é ɖe, akwɛ́ ba, é ma ja ná yě ɖě nɛ́. Yɛhwe mi xa zǎnzǎn din, ó yi cicɛ gbé papa. Bǐ wɛ kó xwedó yě, ó byɔ́ akpo yětɔn mɛ, ó byɔ́ go yětɔn mɛ, ó byɔ́ xɔnɔnɔ yětɔn mɛ, ó byɔ́ zan jí è nɔ dɔ́. Fí ɖěbǔ kpá mɛ wɛ, adado jí wɛ, fí lɛ́ɛ bǐ wɛ. Ɖɛ ɔ́ kó gbɔn zǎnzǎn din, ɖɛ énɛ́ ɔ́, é kó xwedó Vicente kpó Mathias kpó mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ kpó, kpó mɛ e mɔ nukún jɛ mɛ bɔ yě gɔ kɔ ma lɛ́ɛ bǐ ma lɛ́ kɔ ǎ. Yě mɛ bǐ, yɛhwe énɛ́ kó xwedó yě zǎnzǎn, yě mɛ bǐ wɛ ná kú. Da, il n'est pas question de fermer la bouche, hein. Est-ce que l'homme peut empêcher, c'est-à-dire le plan de Dieu se dérouler ? Est-ce que l'homme peut empêcher ce plan ? Hein ? Et Dieu ne peut pas le savoir d'avance qu'un homme voudrait bien empêcher le déroulement de son plan. Hein ? Et c'est Vicencia qui se dit Dieu là, qui vient faire cette communication ce beau matin à l'aube. Hein ? On prend l'argent, c'est-à-dire des pauvres, pour aller s'amuser. Et malgré toutes les communications qu'on fait sur ANC ici, là, les gens continuent de se faire gruger. Les gens continuent de se rendre à la Chancellerie pour se faire gruger. È ní gbɔ bó. Yǒ ján lɛ́ bɛ́ kwɛ́ yětɔn bó ná yi célébrer fiançailles ná ɖo Dubaï. Nyɛ wɛ ɖo mɔ̌ ɖɔ nú mi, c'est-à-dire mi ɖɔ nú mɛ mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ yǒ ján lɛ́ bɛ́ kwɛ́ yětɔn e byɔ́ yě ɖe ɔ́, yǒ ján lɛ́ vɔ bɛ́ bó ná yi célébrer fiançailles ná ɖo Dubaï. Xó jɔ xó ɖɔ nú mi wɛ un ɖe. Bɔ ní Vicencia ka to nǔ ɔ́ ɖɔ é ka nɔ zé ɖó ta mɛ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ná ko émí a? Est-ce que é nɔ lin kpɔ́n ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ná ko émí a? É ka tunwun ɖɔ république ɖé mɛ wɛ émí te a? Oto e sɛ́n ɖ'é nu, bɔ to e nǔnywɛ́tɔ́ ɖ'é mɛ, é mɛ émí te bó nɔ to xó ɔ́ ɖɔ a? Éyɛ́ ɖɔ émí nyí Mawu, bɔ nǔ wɛ éyɛ́ ná bló nú vǐ étɔn lɛ́ɛ, bó ná zé nú yě hwɛ̌ cóbɔ yě ná sa nǔ. Mais ça ne va pas chez elle. Mawu éyɛ́ tɔn ma ɖó acɛ ɖé kpékpé. Mawu éyɛ́ tɔn ma sigan ɖe gbe ɖé kpékpé. Mawu e ɖe gbe gbɔn Mɔyízi jí, bɔ oxu é ma ɖó we. Awo! Mawu e ɖe gbe, bɔ Sodɔ́mu kpódó Gomɔ́ɔ kpó, é wlí zo. Hwɛ̌ có é ka ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é prévenir. Bɔ Mawu ba akwɛ́ kpo, 900 900 kpo, 1800 800 kpo, bó wá to onu dó, kabi 600 tɛ wɛ hun, bó wá to nu dó ovǐ tɔn lɛ́ɛ wɛ. Ah, Mawu, erreur wɛ mǐ bló bó dó yi sɛn Mawu élɔ́ mɔ. Yée, ké bɔ un jɛ kpli ná ordure élɔ́. Et pendant des années. Étɛ́ ka ɖíe? Aklúnɔ Otɔ́ nǔbǐwúkpétɔ́, Otɔ́ mavɔ mavɔ, yǐ susu lɛ́ɛ bǐ sésé sín Vicencia sí bú. É din dɛn be Mawu ajalɔ́nlɔn. Et vous ne voyez pas que ça ne va pas chez Vicencia ? Émí ná bló nǔ ná yě bɔ yě ná sa nǔ. Mi mɔ a, oui, et les bêtes, les bêtes, mais est-ce qu'on peut, mais dites-nous, mi mɛ e se wěma kpɛɖé kpɛɖé lɛ́ɛ, mi ɖɔ nú mì, mais est-ce qu'il n'y a pas un mot pour mieux qualifier ceux qui sont encore derrière Vicencia pour Dieu, pour la prendre pour Dieu ? Hein ? Có è blá wǔ. Mawu e nɔ ɖe, Mawu e ɖe gbe. Nyɛ Mawu ní ɖe gbe kpowun. Ní tɛ nɔ sɛ́xwé tɔn mɛ dɔ̌n bó ɖɔ hwɛndo ce ná nyɔ́. Hwɛndo ce ná nyɔ́. Có è blá wǔ mɛ. Sin xomɛ, sin xomɛ, sin xomɛ, ma ti sɔ́ kɛ yě lɔ o. Pardon. A se a? Comme ɖě enfant de rue wɛ yě nyí ɔ́, hwɛ nyí enfant de rue a cé? Yě ó jɔ kwɛ́ nú ékpé sín. O vɛ̌ ɖě a nɔ mɔ mlɔnu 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 aglǔza la, aglǔza sín hun d'é jí ɔ́, akwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ wɛ sín. Xwé agba lɛ́ɛ, mɛ súnnu a xɔ mɔ̌to ná to mɛ fí lɛ́ɛ, mɛ a hun studio ná lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, a ma tɔ akwɛ́ yětɔn wɛ yě ajɔ a? Hwenu e a ɖo kwɛ́ yí wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, a maudit yě ǎ mɛ, yě nyí enfant de rue ǎ mɛ, imbécile, c'est vieux lɔ, wɛ yɛn. A tɛ ɖo reconnaissant kú ɖokpó ǎ, Vicencia. A ɖo reconnaissant kú ɖokpó ǎ. Amɔ̌ din ɔ́, yɛn kpɔ́n kpo ná ɖɔ nǔ zo towe gúdo. É jí we hun tɔ́ntɔ́n wá jɛ gbangba lobo wá ɖɔ ní ɖó aɖé ɔ́, xɔglɔ́ jí a nǎ nɔ. É courant kwɛ́ kpódó xɔ kwɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí blá kɔ nú we din ɔ́, atɔn mì ná ɖɔ nǔ ɖě mlá influencer yě. Yě bǐ wɛ towe. Mɛ ɖokpó lě a mɔ ǎ. Ahɔn vɛ vɛ ta do do. Odo Vigan tɔn élɔ́ ɖě mi se hwenɛ́nu ɔ́, un mɔ ɖɔ que Vigan ɔ́, gayman fini wɛ quoi. É wɛ nɔ ná taka mi vivi. Papa kluyɔ kluyɔ sɛngbɛtɔ́ xɔ nɔ hwɛn nɛ́ ɔ́, ati xóxó ɔ́ nɔ hwɛn nɛ́ ɔ́, kluyɔ kluyɔ ayomati nɔ hwɛn nɛ́ ɔ́, ajotɔ́ bǐ wɛ. Que ɖu mavɔ ɖu mavɔ, que nǔ e nɔ zé couper devise gbɛ ɔ́ tɔn bǐ ná nɛ́, akwɛ́ lɛ́ɛ. Dǎwe élɔ́ e, le jour J que mi ná kpé ɔ́ e, é ná senti, mi ná wo aɖu tɔn lɛ́ɛ bǐ gbɛɖɛgbɛɖɛ, mi ná wo aɖu tɔn lɛ́ɛ bǐ gbɛɖɛgbɛɖɛ, ajotɔ́, Vigan Matɛ́ ajotɔ́.